Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Tella yiwet la question, ad tt-tpoziḍ i n'importe qui, wa ad ak-d-iripundi, wa ad ak-d-iḥku lḥayat-is. Mais bacu, d acu ilaq ad yiwen ad iẓer amek ara yissin ad d-iɣer justement gar, entre les lignes, i qqaren akken Iṛumyen. La question-agi d acu-tt, ad s-tpoziḍ yiwen la question, ad s-tiniḍ, xtir ad tḥemmleḍ neɣ ad k-ḥemmlen. Parce que di ddunit-agi, ur nezmir ara ad naf wid ara nḥemmel neɣ wid ara ɣ-iḥemmlen. Donc, ma nḥemmel, ur ɣ-ḥemmlen ara, ma wid i ɣ-iḥemmlen, nekkni ur ten-nḥemmel ara. Et donc, à partir du moment i d yiwen ad wen-d-yerr f la réponse-agi-nni, la réponse i d-yefka, yeḥka-d lḥayat-is, tagi ad wen-tt-id-xemmeɣ kra n wass nniḍen. Ass-agi bɣiɣ ad nehḍret f zzwaǧ, parce que zzwaǧ i yellan très, très important, parce que akken yebɣu iɛic yiwen, ma d agla ur yesɛi ara une famille, ur yesɛi ara ddayra, dderya, ccɣel am akken ur yettɛic ara. Nniɣ tikkelt iɛeddan d acu umi qqaren zzhu n ddunit. Zzhu n ddunit, c'est sa famille, d la famille. Mačči d leḥbab, neɣ d lexwal, neɣ d, c'est sa propre famille. Parce que, ki yeqqar akken Ǧeḥḥa, ini-as ad imneɛ Rebbi taddart-iw, tewweḍ-d ar taddart-is, ini-as ad imneɛ Rebbi axxam-iw, tewweḍ-d ar uxxam-is, ini-as ad imneɛ Rebbi aqerruy-iw. Ce qui veut dire, au fait, axxam, c'est le plus important. Donc, zzhu n ddunit d win ara iɛicen, d win ara yafen tameṭṭut yelhan, tameṭṭut ad taf argaz yelhan. Sauf que, ass-agi-nni, nettwali belli aṭas inebran i yettilin, ur neẓri ara ansi d-ttekken inebran-agi-nni. Donc, nexdem cwiya, xedmeɣ cwiya les questions à gauche et à droite, wwiɣ-d cwiya les réponses et tout ça. Nufa-d belli, akka i qqaren akken, mec ara nẓer, par exemple, lxalat heddrent wway gar-asent, qqarent belli, par exemple, argaz iḥeqqer tameṭṭut, argaz iḥeqqer tameṭṭut, argaz ur d-ihedder ara parce que yella wergaz i teḥqer tmeṭṭut, donc ur neẓri ara akk ansi d-ikka. Bon, tella juste une petite analyse bac ad nẓer ansi d-ttekken inebran-agi-nni. Yettekk-d tout simplement anida tameṭṭut elle revendique ses droits conjugaux. Par exemple, daxel gar nettat d wergaz-is, neɣ les droits familiaux, ayen yeɛnan akk l'administration akked wayen yellan. Sali gma-tneɣ Naṣer. Donc, tameṭṭut i yeqqaren ḥwaǧeɣ Itika tameṭṭut teṭleb les droits. Alors que argaz deg zik-nni inwa ayen i yesɛa d lḥeqq, d lḥeqq-is, d ayen i s-ilaqen. Azul fell-ak a Naṣer. Azul fell-ak a Ṭariq, ça va? Tanemmirt i kečč i d-yulin. Ini-d, bɣiɣ ad poser une question a Naṣer. Est-ce que tesɛiḍ zzher ar zzwaǧ neɣ ulac? D acu ara k-d-iniɣ a Ṭariq, tura aql-aɣ nekkni am medden, ah? Parce que aql-ik-id anda tettɛiceḍ déjà? Dagi deg Fransa. D'accord. Est-ce que, parce que présenter tikkelt iɛeddan yiwet, est-ce que ça a marché neɣ ça n'a pas marché? Tura d acu ara k-d-iniɣ a Ṭariq, d acu-tagi ddunit d lmektub, ah? Mais là, tura lmektub yella, mais tura, est-ce que ça a marché, ça n'a pas marché, d acu les difficultés tesɛiḍ, mbeɛd ma tebɣiḍ ad d-teḥkuḍ, voilà, ḥku-d, ma tebɣiḍ ara, après, tu as le choix. Akka cwiya ad nali, ad neḥku cwiya, cwiya. D'accord, de toute façon, llan wid ara d-yalin, parce que llan wid i d-iceyyɛen message en privé. Donc, tanemmirt-ik a Naṣer, xemmem d acu ara ɣ-d-tiniḍ, sɛeddi-tent akk akka. Ok, a Naṣer. Ṣaḥa. Akka tout à l'heure, tanemmirt-ik, ṣaḥit. Donc, wagi d gma-tneɣ Naṣer, parce que mi d-xedmeɣ live-nni ussan iɛeddan, yenna-d iɛǧeb-iyi lḥal mliḥ, mliḥ wayen i txedmeḍ, yenna-d justement que je suis dans ce cas-là, anida nekk i ttqellibeɣ i zzwaǧ, yenna-d mais malheureusement, yenna-d ur yufi ara. Après tura, justement, c'est la question ara s-nposer, est-ce que ur yufi ara parce que d ṣṣeḥ ulac, est-ce que ur yufi ara parce que ur yufi ara tinna i, amek i s-qqaren, i t-iruḍan, neɣ tinna i ifiggers fell-as wul-is, est-ce que msefhamen ara deg lɛeqliya, est-ce que yella kra i yellan deg wayen nniḍen? Donc, ma iɛawed yuli-d ticki, ad nwali acuɣer. Donc, a wladi, ass-agi, akken i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, nniɣ-awen-d, mi ḥebseɣ, justement, f le mariage-nni, parce que nkumaṣi-d, justement, live-agi-nni f zzwaǧ, wid yettilin di Fransa akked wid i yellan di tmurt. D'accord, mes enfants, mon trésor, tanemmirt. Donc, nenna-d aṭas i win présenter, donc nekkini ḥebseɣ justement les lives zzwaǧ-nni, acuɣer? Parce que aṭas i yi-d-iɣran gar wid deg tmurt, gar twagi, ama d irgazen, ama d lxalat, ama d arrac, ama d wid n dagi. Donc, nprésenter-ten wway-gar-asen, nruja ad nwali le résultat. Donc, wid merra i wi présentiɣ, ama d irgazen, ama d lxalat, izmer lḥal ass-agi ad d-alin, u ad aɣ-d-inin d acu i ttxemmimen merra. Atan ila gma-tneɣ Lbacir daɣenni, Baciru, ad d-yali Leḥdiri. Ad d-yali, ad aɣ-d-iḥku daɣen, ad aɣ-d-ifk ṛṛay-is. Après llan wiyaḍ, après ad d-neqqar ma ur nsawen, i yebɣan ad d-yini isem-is, yini-d isem-is, win ur d-nenni ara, maɛlic. Azul fell-ak a Lbacir. Azul fell-ak. Amek i telliḍ? Allô. Selɣayt. Labas. Ça va, alḥemdulillah, kečč? Akka wala. Ça va, très bien. Labas. Acu i aql-ak tewwurt kan, maɛlic. Lbacir Aqbu. Ih, Lbacir Leḥdiri Aqbu. Merḥba yes-k. D'ailleurs, llan sin n Uqbu ad d-yalin ticki daɣenni. Ferkan keččina, Ferkan. Tout à fait, tout à fait, mmi tmurt, tout à fait. Ah, akken Rikya, la tleḥḍiɛ. Ssneɣ, ssneɣ Rikya. Ssneɣ Rikya. Donc, twalaḍ d acu d le sujet ass-agi-nni a Lbacir? Zzwaǧ gar akkinna deg tmurt. Au fait, zzwaǧ, akka a Lbacir, zzwaǧ en général, mais en particulier, nebɣa ad nṣubi lɛibad, nṣubi wid i yellan dagi. Et pourtant, ttɛicen di tmurt n lxir, anida llant lxalat, llant teqcicin, mais ur yufin ara, bɣan ad ruḥen ar tmurt ad d-awin, mais malheureusement, c'est que il y a toujours un blocage, ass-agi nebɣa ad nẓer ansi d-ikka le blocage-agi-nni. Ansi d-ikka, acu ak-d-iniɣ tura? Tetsemma, wallah ma fehmeɣ-k-id la question, tfehmeḍ la question? La question, nniɣ-ak, nniɣ-ak. Oui, tselleḍ-aɣ-d neɣ ulac? Selleɣ-d, selleɣ. D'accord. Donc, nniɣ-ak, zzwaǧ en général. Nebɣa ass-agi ad nehder le sujet en particulier, amek lɛibad ad zewǧen mbeɛd berrun. Zik-nni, asmi llan imawlan-nneɣ, ulac inebran-agi merra. Tura yennulfa-d inebran-agi berrun dans tous les côtés, tfehmeḍ-iyi-d. Donc, d acu daɣenni, nebɣa ad nexdem daɣenni, nerr toujours tikkelt iɛeddan, parce que nxeddem deux fois neɣ waqila trois fois live tikkelt iɛeddan, anida nprésenti wid n dagi ar dihin et tout ça. Donc, ass-agi ad d-alin widak-nni, wa ɣ-d-inin d acu i walan, d acu i d-ufan, est-ce que zewǧen, est-ce que ur zwiǧen ara, est-ce que ma yella kra i d-ufan deg wayen yelhan, neɣ ulac. Acu ak-d-iniɣ, acu ak-d-iniɣ, aql-aɣ nezweǧ. Wallah, ḥeqq Ṛebbi, ḥeqq Ṛebbi, zzwaǧ-agi d tazzla. Ruḥ awi-d dihin, awi-d wa. Ad txedmeḍ 8 ma d 4. Acu ak-d-iniɣ? Acu ak-d-iniɣ? Tazzla, wallah, tazzla. Axi teddiḍ armi tzewǧeḍ. Axi teddiḍ armi tzewǧeḍ, non? Ah, acu ak-d-iniɣ? Ini-aɣ-d kan a Lbacir, axi teddiḍ armi tzewǧeḍ. Wallah, ma nendem. Acu tendemmeḍ? Neẓra belli deg tmurt-agi ara teqqimeḍ, ad teqqimeḍ. Xaṛ kan, i yellan. I tura lukan ad tafeḍ yiwet dagi-nni, lukan ad tafeḍ yiwet dagi, tzemreḍ ad tɛawdeḍ ṛṛay? Ah, jamais, jamais, jamais. Ah, steɛṛfeɣ. Steɛṛfeɣ a Bacir, steɛṛfeɣ. Xaṭi, xaṭi, tura ma d agella qewmen wussan-ik. C'est bon, après ma tceyyeɛ kan lxebz akked lgaz, maɛlic, din ça fait partie. Barka. Ruḥ-aɣ-d les couches, ruḥ-aɣ-d les couches, ruḥ-aɣ-d ayefki. Les couches, les couches, chaque jour, 200 000. Les couches, pas comme ça. 200 000 pas comme ça. Ad ak-d-iniɣ. Ad nuɣal ar l'ancienne, ad nuɣal ar l'ancienne, tinna zik, anida xeddmen isutren. Asuter d aceṭṭiḍ kan. D aya, d aya. Voilà. Donc, acḥal i kem-tzewǧeḍ tura keččini a Bacir? Acḥal i kem-tzewǧeḍ tura? Snin, 6 ans. 6 ans, d'accord. Ini-aɣ-d d acu d, amek i txedmeḍ armi teqqimeḍ akka 6 snin ur tebriḍ ara, parce que lɛibad aseggas ɛamayen kan ad ilikidiɣ. Lḥemdullah, lḥemdullah, neḥṣel deg laṣel, a sidi, lḥemdullah. Très bien, justement, justement. D iẓawaliyen am nekkni kif kif, wala d kif kif. Iẓawaliyen d aya. Voilà. Ad k-d-iniɣ peut-être ay d aẓawali deg leǧwab, mais dagi ur cukkteɣ ara, parce que ad yeqqim yiwen. Voilà, dagi bien, dagi. Ad k-d-iniɣ Bacir, wa d-tiniḍ, wa d-tiniḍ jewǧeɣ, steɛṛfeɣ s yis-k, parce que wid ijewǧen mi ara d-awin deg live akk célibataire i ttwalin. Voilà. Donc, d acu i tettwaliḍ kečči, par exemple, deg lɛibad i ijewǧen umbeɛd berrun? C'est quoi l'origine n wannect-agi merra? D Ṛebbi d aya. D Ṛebbi. La dépression, akka. Voilà. Justement, c'est que la dépression-nni. Tikwal d lxedma i s ulac. Mačči deg uxxam i d-tekka kan. Mačči deg uxxam i d-tekka, même deg berra, les problèmes, daɣen, akkagi. Tura, amek? Aql-aɣ. Ini-d, a Lbacir, tesɛiḍ dderya neɣ ulac? La, la, sɛiɣ tiqcicin. Allah ibarek, Allah ibarek, ad tent-iḥrez Ṛebbi. Ini-d, c'est un grand plaisir, c'est un grand plaisir ma tkecmeḍ axxam ad tent-twaliḍ, non? Ah oui, ad k-id-qablent a sidi, ad d-zzant akk ar ɣur-k. Ah, voilà, papa, papa, papa. Papa. Zik dini, ɣur-i taqcict ar baba-s d Doliprane. La ak-d-iniɣ, taqcict ɣur-i d Doliprane. D ṣṣeḥ, Doliprane, ha? Wala aqcic. Aqcic aṭas i tperfir akk, ma d tiqcicin, a gma ɛziz, la ak-d-iniɣ. C'est pour ça, c'est pour ça, justement, live-agi n wass-agi, ad nehder justement, même, par exemple, teẓriḍ win akken tikkelt iɛeddan ijewǧ waqila d snat lxalat. Maɛlic. Tecfiḍ, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ? Racid-nni? Ih. D acu ad d-iniɣ a sidi, est-ce que yezmer ad wa yezmer yiwet, wa yezmer i snat. Tura nitenti kan izmer-asent. Nekk tura nitenti kan izmer-asent. D aya, d aya. Amek, d acu i tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ ihi, a gma-tneɣ Lbacir? Ma yella kra n conseil i tzemreḍ ad tefkeḍ, ad sen-tleḥqeḍ i lɛibad i ɣ-d-ittnezzihen? D acu ad s-leḥqeɣ conseil? Ad d-iniɣ akka. Ma win yellan d aẓawali, ad yextar taẓawali d axir. Akken am mačči akka. Ça dépend, ad ak-d-iniɣ, ça dépend. Kulci d zzher, kulci d ttrebga. Kulci d zzher, kulci d ttrebga. Kulci d zzher, kulci d ttrebga. Voilà, voilà. Tzemreḍ ad tafeḍ yiwet tẓawalit, ad tafeḍ iffeɣ-itt leɛqel. Tzemreḍ ad tafeḍ yiwet nniḍen, ad tafeḍ tesɛa, ad tafeḍ leɛqel. Eh, voilà, c'est ça. Lbacir, Lbacir, atan yiwen n At Uqbu tura i d-yuli, Ɛezdin, ẓriɣ ma tessneḍ. Azul Ɛezdin. Azul fell-awen. Azul Ɛezdin. Atan Lbacir. Azul, Lbacir, madam ur nemyussan ara. Azul fell-ak, a monsieur Ferkal. Azul fell-ak, a Ccab Ɛezdin, amek? Labas, ur ken-yuɣ wara akkit? Ça va très, très bien, merci. Tanemmirt i kečč i d-yulin, tanemmirt i Lbacir i d-yulin, tanemmirt i wid i ɣ-d-ittnezzihen. Donc, a Ɛezdin, atan tesliḍ-as-d i Lbacir d acu i d-yenna, ini-ak tella la dépression deg le couple. Tella la dépression deg le couple? Yani deg lxedma et tout. Ah, la dépression tella partout, mačči ḥaca deg lxedma, tella partout, hein. Ad tedduḍ deg ubrid, tzemreḍ ad teṭṭfeḍ une dépression. Deg lweqt-agi ṣeɛben akkagi. Donc, ur tezmireḍ ara akk ad tḍemneḍ iman-ik, ur k-iḍemnen iman-is ala Rebbi. Justement, ci bɣa ak-d-yini Lbacir, ini-ak ma dagi, par exemple, deg berra neɣ deg lxedma tella la dépression, ad d-taweḍ d axxam, ad d-tawiḍ kan akken les problèmes, ar daxel n uxxam, din i d-ttekriyin les problèmes, lɛibad ruḥen ttberrun. Eh, daɣen acu ak-d-iniɣ, tura, ma teɣliḍ deg ṛṛuḥ lmumen deg uxxam, ma teɣliḍ deg ṛṛuḥ lmumen deg lxedma, normalement, ur tettili wara akk la pression, ur tettili wara la dépression. Ma teɣliḍ deg ṛṛuḥ lmumen deg uxxam, normalement, akken i s-qqaren akken ṣḥab n zik, saɛa f lmuǧa f lebḥer, ma yella iḥemmel-d urgaz tameṭṭut, ilaq ad tawi. Ma tḥemmel-d tmeṭṭut argaz, ilaq daɣen ad isaɛef. Ddunit-agi d asaɛef, mačči d aẓḍam kan. Tout à fait. Ɛezdin, justement, tella une question i yellan très importante parce que, ad wen-d-sfehmeɣ juste Ɛezdin. Ɛezdin ad d-yili dans le prochain live anida nxeddem f l'agriculture, yesɛa un très, très bon projet i yebɣa ad t-id-yefk i ṣṣḥab n tmurt, wid yebɣan ad xedmen. Donc, la constitution d'un projet, après, ad t-id-nexdem. Ɛezdin, la question i bɣiɣ ad k-poser, comme on a l'habitude ad nettqeṣṣir justement f leḥwayeǧ am tigini, inebran-agi ansi d-ttekken? Ur tsell ara Ṭariq a gma, amek i d-tenniḍ a Ṭariq? Parce que illa lberwi waqila, ur ẓriɣ ara anwa i yettnehhiren deg-wen, neɣ anwa i yellan deg berra. Non, aql-aɣ presque aql-aɣ d ixeddamen, mais ula cwiya lberwi, ouais. Lbacir, Lbacir, sɣur-k i d-ikka lberwi-agi, ha? Xaṭi, mačči ɣur-i. Awa? Xaṭi, mačči ɣur-i, xaṭi. Ah, d'accord, ok, maɛlic, ihi, ad tafeḍ yiwen deg-neɣ kan. Donc, d acu i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, a Ɛezdin? Ad k-d-iniɣ, parce que keččini, comme teẓriḍ anda txeddmeḍ, llan aṭas les jeunes, justement, i ixeddmen dinna, la plupart merra, ils sont célibataires. La plupart merra ttqelliben ad zewǧen, mais yiwen deg-sen ma yezweǧ. Est-ce que tzemreḍ ad d-tiniḍ amek? Iwdi a ɛemmi Ṭariq, zik dinna ccɣel-agi. Des fois, wallah, ma yi-d-poser akka la question ɣef ccɣel am wagi, d taḍsa. Zid i wacu? Axaṭer la jeunesse n tura tettwessiɛ kan. Tfehmeḍ? Amek? Nniɣ-ak la jeunesse n tura, nniɣ-ak tettwessiɛ kan. Nniɣ-ak wallah ma zemren akk ad, ur zemren ad qerrben, ur zemren ad qerrben, ur zemren ad wexxren. Tfehmeḍ? Xaṭer zzwaǧ, ma d-tiniḍ zzwaǧ, lɛibad ttmennin zzwaǧ, ttmennin-t. Zzwaǧ-agi, amek ilaq ad ẓren qbel la définition n zzwaǧ d acu-t? Amek i teẓreḍ zzwaǧ? Tfehmeḍ? Ma yella teẓreḍ zzwaǧ parce que tḥemmleḍ tameṭṭut-ik, tamdakelt-ik, ma teẓreḍ zzwaǧ belli tu cherches à tracer un avenir deg ddunit-ik, tebɣiḍ ad tavansiḍ, ur tebɣiḍ ara, tebɣiḍ ad testemtɛeḍ niɣ ur tebɣiḍ ara, tfehmeḍ? Aṭas n leḥwayeǧ i yellan deg zzwaǧ. Zzwaǧ mačči d akken i s-qqaren akken, c'est un titre. Titre, isem-is zzwaǧ, donc ad imlil urgaz d tmeṭṭut, atan imlal urgaz d tmeṭṭut, et après? C'est ça le problème, et après? Atan temlalem, atan tzewǧem, atan aql-iken deg uxxam iman-nwen. Et après? Ɛni d lmakla, yak? Ay abeḥri. Mais Ɛezdin, justement, parce qu'il y a un petit problème, justement, c'est que, tanemmirt a Bacir. Justement parce que, par exemple, lɛebd ara izewǧen dagi di Fransa, mačči am tmurt, nesɛa la famille, nesɛa lexwal-nneɣ, lǧiran-nneɣ, et tout ça, ssnen-aɣ, donc ttmélangiyen, lɣaci ttkréyen les problèmes, et cetera. Sauf que dagi di Fransa, par exemple, ma iruḥ yiwen, par exemple, ad d-yawi tameṭṭut, neɣ tameṭṭut ad d-tawi argaz, ad ttɛicen deg yiwen wexxam weḥd-nsen. Ur sɛin ni tanuḍt, ni amɣar, ni tamɣart, ni arwes, ni talwest, ni tanuḍt, ni rien du tout, mais tafeḍ llan les problèmes. Ça, c'est un problème. Sɛan ṭṭiq d aproblème-nsen, a ɛemmi Ṭariq, deg Fransa. Wacu ṭṭiq? Ṭṭiq, qqaren-ak ṭṭiq daxel uxxam yettfelliq. Tfehmeḍ? Après, veut dire, ma yeɛmer wexxam, c'est un problème, ma yexla wexxam, c'est un problème. Dagi tura le problème, ziḍ amek? Tura ma yella yezweǧ, ad yili yiwen d mmi-s n tmurt. Tura ad d-hedreɣ, ad d-fkeɣ l'exemple am nekkni akkit. La jeunesse i d-yusan deg tmurt récemment. Tura ma yusa-d yiwen deg tmurt, ad d-yaweḍ ar dagi, ad iẓer tiqcicin dagi amek i ttkomportint, ad iẓer avec tous mes respects di lxalat, avec tous mes respects, ad iẓer amek i ttkomportint dagi, ad iẓer amek ssira-nsent, ad iẓer amek abrid-nsent, ad ikukra, tfehmeḍ? Ad ikukra, win ittmeyyizen, win ibɣan ad izweǧ, ad isers iman-is, ad ixdem axxam, ad ixdem dderya, ad ixdem l'avenir i leɛmer-is. Ttkukrin ad zewǧen, a ɛemmi Ṭariq. Tfehmeḍ? Tiqcicin dagi, ur ẓriɣ ara d acu ara k-d-iniɣ, ma yella d la liberté i s-t-izaden, niɣ d aɛekkaz i s-t-ixuṣṣen. Tfehmeḍ? Après, dagi, fkan lḥeqq mliḥ i tmeṭṭut. Après, tameṭṭut ur tezmireḍ ara ad s-thedreḍ. Ma yella tameṭṭut tserrḥeḍ-as, ad tuɣal tmeṭṭut ur tezmireḍ ara ad tt-id-teṭṭfeḍ. Ad tɛeddiḍ ur tezmireḍ ad txedmeḍ kra dagi. Après, llan lɛibad-nneɣ ttruḥun ttawin-d lxalat deg tmurt. Lxalat deg tmurt tesɛa sin iberdan. Akken i k-d-yenna gma-tneɣ-agi, ma yella teɣliḍ deg ṛṛuḥ lmumen. Tfehmeḍ? Tusa-d ar dagi terwa aɣrum. Tfehmeḍ? Lḥemdulillah. Atan ad tavansim deg ddunit. Ma yella tewwiḍ-d yiwet deg urbaɛ-agi n TikTok, deg urbaɛ ad tessexdem icaren-is, ad tiri ucekkuḥ, chaque jour ad teffeɣ, attan deg berra ur tettnejmaɛ ara, wellah ad k-d-iniɣ yeqqel uqelmun-is iḍarren. Wellah ar d iḥcer ubagiḍ akken i s-qqaren isaḥliyen. Justement, Ɛezdin, juste 2 secondes kan. Illa Nabil Rayan d yiwet tmeṭṭut bɣan ad d-alin. Juste ad wen-d-iniɣ, juste ad fakken wigini ad d-hedren, ad fken lɛeql-nsen. Kunwi ad d-talim daɣen par la suite. De toute façon, les lives-agi nettɛawad arma d asmi ara nekkes akk iɣeblan i yellan deg-neɣ. Ɛezdin, tanemmirt-ik ɣef wayen i d-tenniḍ merra, mais ad nuɣal justement ar la vraie question, c'est que amek ara iẓer yiwen belli il a fait un bon choix. Parce que tura, il y a le matériel qui iremplasin tayri. Donc, amek ara teẓreḍ belli lɛebd mačči ur d-iqsid ara ayen nniḍen, alors que win ay iruḥen akken ad yezweǧ s nniya, ad yezweǧ s nniya, ad iqsed nniya, ad iqsed tameṭṭut yelhan, neɣ argaz yelhan. Ẓid a ɛemmi Ṭariq tura, tellement iqwa lekdeb, iqwa lexdeɛ. Tfehmeḍ? Iqwa uwehheḍ. Après ma d-tafeḍ tura aqcic bac ad isidwi taqcict, ad s-ittzuxxu au début. Tfehmeḍ? S-iqqar nekki, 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 d acu kečči? Iruḥ kan akken i s-d-tewwi kan. Tfehmeḍ? D iṣurdiyen ara k-yawin ar teqcict, niɣ taqcict bac ad tt-id-tsidwiḍ, ilaq ad s-d-tiniḍ belli sɛiɣ iṣurdiyen, iṣurdiyen ur ttdumun ara. Tfehmeḍ? Donc, d acu i d ṣṣeḥ akkit? Donc, ffeɣ-as-d, ini-k xerǧ la Rebbi ɛeryan yeksi-k. Ffeɣ-as-d ɛinani, ma iwjeb ad tkemmlem akken. Tameṭṭut terfed, teṣber-as i urgaz. Niɣ argaz ilaq-as iṣber i tmeṭṭut. Ma mi ṣebren ugar-asen. Tfehmeḍ? Ad avansin ar zdat. Ma yella tameṭṭut ur tezmir ara ad teṣber i urgaz, argaz ur yezmir ara ad iṣber i tmeṭṭut, ad ḥebsen kan au début ad ɣurren dderya, uqbel ad ɣurren dderya, ad ḥebsen ay axir uqbel ad kemmlen bac ad ɣurren dderya. Axaṭer dderya deg ccɣel-agi d aɣurru. Tfehmeḍ? Ma ad tɣurreḍ dderya, tameṭṭut, ad s-teǧǧeḍ sin tlata dderya, ad tt-teǧǧeḍ deg ubrid, kečč ad truḥeḍ ad tesmenniḍ ayen nniḍen, niɣ tameṭṭut ad k-teǧǧ alma tesseqlaleḥ tasa-k, tesɛa-yak-d sin tlata dderya, après ad truḥ ad k-ten-tawi, ad teqqimeḍ mebla dderya. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ annect-agi, wagi qqaren-as ddnub ameqqran. Aniwi i yekkin deg ddnub-agi ameqqran? Ikki tmeṭṭut, ikki urgaz. Tfehmeḍ? Donc annect-agi ilaq ad izwir leɛqel. Ilaq ad izwir leɛqel uqbel ad k-tɣur leḥmala, uqbel ad k-iɣur uṣurdi, uqbel ad k-tɣur tnefsit-ik, tfehmeḍ? Ilaq ad tezwireḍ leɛqel, ad teẓreḍ. Ciwer akka, ciwer tayemmat-ik, balak, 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 ad k-teskuṭṭef une deuxième fois, ad k-tini a mmi ḥader, ldi allen-ik mliḥ. Tfehmeḍ? Balak, akka, tagi d ddunit, yiwen, acu ad k-d-iniɣ, yiwen ad iṭil ar zdat, ur iṭalay ara kan gar iḍarren-is. Tfehmeḍ? Xaṭer gar iḍarren-is ad tafeḍ iman-ik tkecmeḍ deg lḥiḍ, ma tkecmeḍ deg lḥiḍ ad tfedxeḍ. Ma tfedxeḍ, teblisiḍ. Awal-iw ar da, d ay zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Ma d nneṣ, astaɣfirullah. Xaṭi, d awal lɛali, d awal lɛali, ad d-tiniḍ Ɛezdin. Lbacir, tebɣiḍ kra ad d-ternuḍ? Tebɣiḍ ad d-ternuḍ awal? Tura i d-qqar Ẓahir deg Lɛerbiya. Ɛezdin. Tesma, Ɛezdin, Ɛezdin, wa. Ẓahir Ɛezdin. Ɛezdin meẓẓi deg leɛmer, mi yesɛa mliḥ deg uqerruy-is. C'est pour ça i s-nniɣ, yesɛa mliḥ, voilà. Yerna daɣen netta, il est mieux placé parce que netta daɣen iɛedda-d f annect-agi-nni, c'est pour ça i d-ihedder f annect-agi merra. Donc, c'est pour ça i nniɣ zgelli, nniɣ-as la question se pose de n'importe qui, nniɣ-as ma yefka-ak-d la réponse, deg teḥka-ak-d lḥayat-is, c'est que, est-ce que ad tt-iqbel yiwen ad iḥemmel, neɣ ad yettwaḥemmel? À partir du moment anida yiwen ad iḥemmel, ça veut dire ad yelḥeq, ur yettɛanad ara, ur yettḥasab ara. Mi lɛebd ara k-yini nekk bɣiɣ ad ttwaḥemmleɣ, yettqellib une assurance. Ass-agi-nni, neggra-d justement deg le problème-nni, anida nettqellib merra nettwaḥemmel, parce que neẓra iman-nneɣ d lɛaliya. Donc, dagi-nni i teḥṣel justement. Ɛemmi Ṭaher, surtout lweqt-agi-nni, amek ad d-nini akka, llan aṭas lɛibad i yettaggaden zzwaǧ-agi. Akka neɣ mačči akka? C'est le but du life. Yettaggaden, ẓer, ma akken d azger, neɣ d acu, d adrar, neɣ adrar ay ali. Hada. Lbacir, ad ak-d-rnuɣ yiwet f ayen i d-tenniḍ akkagini, justement, parce que tura zik-nni, d lxalat i yettaggaden ad zewǧent, fa asmi ara d-brunt warrac n derrarent, ad uɣalent ar imawlan-nsent d lmizirya, ad uɣalent ar waytmaten-nsent d lmizirya. Donc, lxalat zik ttaggadent ad zewǧent, ad brunt. Tura, d argaz i yuɣalen yettagad. Parce que tameṭṭut, en quelque sorte, voilà, parce que tameṭṭut tdéveloppi. Ass-agi-nni tameṭṭut txeddem, tezmer ad teṭṭef axxam weḥd-s, ad tɛic weḥd-s. Y a rien du tout. Ulac lɛib tebra, ulac lɛib tejweǧ, ulac lɛib teǧǧa, ulac lɛib akk, même teffeɣ i ubrid, ulac lɛib, tfehmeḍ-iyi-d? Donc, ass-agi-nni, tuɣal d argaz, tdewwer ddunit, tdewwer ddunit, anida argaz yuɛer-as mliḥ, mliḥ akya, ad iɛeddi lpa-nni, anida ara iruḥ ad yezweǧ, parce que argaz ma yedisidi-d ad yezweǧ, ça veut dire yebɣa ad ixdem axxam. Zemreɣ ad d-iniɣ, peut-être ahi tɣelṭeɣ, tameṭṭut ma tebɣa ad tezweǧ, parce que tewweḍ-d un certain âge, ilaq ad texdem dderya, ilaq ad tezweǧ, et cetera. Mais argaz, c'est plus, ma yedisidi décidé ad yezweǧ, deg ɣur-i, izmer lḥal ad yi-d-tiniḍ tɣelṭeḍ, quelque chose comme ça. Donc, deg lweqt-agi, argaz ara yedécidin ad yezweǧ, ça veut dire yebɣa ad ixdem axxam, yebɣa ad yesɛu dderya, yebɣa ad yestabilizi. Akka neɣ xaṭi? Akka, d ṣṣeḥ. En fait, ad k-d-iniɣ, ça dépend axemmem a ɛemmi Ṭariq. Ça dépend axemmem n tmeṭṭut, ça dépend axemmem n urgaz. Tura, tameṭṭut-nni daɣen-nni, ma yella akken i k-d-kkiɣ deg wawal, ma yella teẓra iman-is ur d-tehni-s ara ad texdem axxam, iwacu ara tɣur deg urgaz-nni? C'est ça la question à poser. Iwacu ara tɣurreḍ deg urgaz-nni? Il y a un intérêt. Il y a un intérêt, justement, c'est ça le problème. C'est pour ça les jeunes tura, yeɛrasen mliḥ, mliḥ bac ad lansin justement dans le mariage. Parce qu'il y a un intérêt à Ɛezdin. Eh, tura ma yella zzwaǧ, ma yeddimaṛi s l'intérêt, ma qqaren-as ayen di tufeg i ters. Tfehmeḍ? Ma yella zzwaǧ iddimaṛi s l'intérêt, ṣafi ayen di tufeg i ters. Ṣafi, atan c'est pas la peine akk, yeɛni ad tebnuḍ, ad s-tiniḍ ad syiɣ ad bnuɣ, neɣ ad kesbeɣ, neɣ ad jnuɣ, neɣ ad sɛuɣ dderya, neɣ ad avancer dans la vie. Donc, c'est pas la peine. Ma yella teẓriḍ iman-ik, tura mi d-tenniḍ, tenniḍ-d awal, yiwen wawal zgelina, tenniḍ-iyi-d tameṭṭut tavansi. Tfehmeḍ? Tavansi deg wacu, a ɛemmi Ṭariq? Deg wacu i tavansi tmeṭṭut? Niɣ argaz ay d-tiniḍ yavansi. Parce que zik, zik, ttdisidin imawlan. Tfehmeḍ? Imawlan sɛan lhedra-nsen deg zzwaǧ. Tura imawlan ur sɛin ara lhedra-nsen deg zzwaǧ. Tfehmeḍ? Zik assen ad d-yas urgaz ad ixṭeb taqcict, d baba-s ara d-iddisidin. Tura tuɣal tettdisidi teqcict, parce que wacu? D tayemmat i d-iggaren iman-is. Yuɣal baba-s n teqcict ur yesɛi wara ḥetta lhedra bac ad s-yini i yelli-s amek ara nexdem. Tfehmeḍ? Ur ttmeyyizen ara. Yiwen. Il y a un autre facteur daɣen, c'est que ma d agla tameṭṭut décide, argaz ur yessusem ur d-ihedder ara, c'est pas parce qu'il n'a pas la parole, mais quelque part daɣen, tameṭṭut ara s-iqqimen deg uxxam, teqqim yelli-s deg uxxam ama d 40, 50 sna, quand même ça va pas. Donc, tewweḍ-d yiwen kan ad tt-yawi kan, ruḥ awi-tt. Saɛid, ad k-poser yiwet lḥaǧa nniḍen daɣen. Vas-y. Est-ce que ma teqqim teqcict 40 sna ur tezwiǧ ara, c'est un problème? Faut poser la question-agi i tmeṭṭut yellan 40 sna daxel deg uxxam imawlan-is. Oui, c'est un problème. Parce que la société n dagla-nneɣ, talmut tamuḍint, tfehmeḍ? La société n dagla-nneɣ d tamuḍint, ččuren-as-d ticrurin, xedmen-as-d aṭas n tecrurin i la société n dagla-nneɣ, ssawsxen la société n dagla-nneɣ, tuɣal tameṭṭut ma teqqim 40 sna, tuɣal ccɣel d tacmit i tfamilt-nni. Iwacu dagi la société deg Fransa, tameṭṭut 50 sna ur tezwiǧ ara, yiwen ur tt-id-iṭṭalay? Tfehmeḍ? Ad k-d-répondiɣ, parce que dagini, le libertinage, c'est normal. Le concubinage, c'est normal. Sauf di tmurt, c'est pas normal. Yiwen urgaz ur iqebbel ad ifk yelli-s ad tɛic d urgaz nniḍen, ma d agla ur zwiǧen ara neɣ ur ɛqiden ara. D leḥram ɣur-neɣ, d lɛib, d lɛib ad tefkeḍ yelli-k. Dagi di Fransa, maɛlic. Azul a Yusef, yella kra ad d-tiniḍ? La, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen umesli, meɛna weḥceɣ i d-fehmen medden-agi, i d-isemḥasen akka-agi s lɣareḍ. Parce que ilaq ad ldin ciṭaḥ imeẓẓuɣen-nsen, i yefk i d-fehmen. Ilaq ad confronter, i yefk i d-fehmen. Yaxi. Ad nehder ɣef le mariage, ad nehder ɣef zzwaǧ. Ayen akka d-yenna Ɛezdin d Lbacir, aṭas n ṣṣaḥa, d ayen yellan ayennat. Donc, ma teqqarem zik, tella nniya. Si zik ulac nniya. Ur teqqareḍ, zik teqqman-as teqsiṭ-agi-nni, tella nniya zik. A ulac, teẓriḍ d acu neɣ xaṭi? Toute relation, c'est de l'intérêt. À part yal yiwen, d acu d l'intérêt-ines. Yiwen d iṣurdiyen, yiwen d idrimen. Yella yiwen akken, win akken, ulac akk, mmi-s n tfamilt, iṭammaɛ kan lehna. Akka iɛuzz Rebbi. Parce que ad teqqarem zzwaǧ, ad teqqarem zzwaǧ, zzwaǧ, zzwaǧ. Je suis d'accord, zzwaǧ yelha, et tout ça, ilaq nniya, ilaq ad temsefhamem, et tout ça, et tout ça. À un moment donné, ad yekfu l'intérêt-nni tesɛiḍ kečč akked tmeṭṭut, yekfa zzwaǧ, yekfa kullec. Donc, ma truḥeḍ ɣer tmeṭṭut-nni d l'intérêt tesɛiḍ. Soit tesɛiḍ l'intérêt tebɣiḍ ad tesɛuḍ dderya, soit tesɛiḍ l'intérêt ur tebɣiḍ ad d-tegriḍ weḥd-k, tebɣiḍ win i k-iḥmilen, soit l'intérêt tebɣiḍ lehna. Ad nuɣal ɣer la question-agi-nni, la société-nneɣ, la société-nneɣ diri-tt. La société n Leqbayel, spécifiquement, diri-tt. Di lecɣal-agi diri-tt, d annect-agi i nɣan. Nekkni si zzman, nettiḥmil timucuha. Fehmin neɣ xaṭi? Ma ad k-iweṣṣi yiwen, par exemple, ad k-iweṣṣi yiwen ɣef lḥaǧa, mačči ad k-yini ṭixer-ik i wannect-nni. Ad k-d-yawi taqsiṭ, yiwen ad ibanalizi yiwen akken ixdem-itt, Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Teḍher teqsiṭ-nni akkenni, yiwen akka, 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 umbeɛd ad k-d-ifk lemtel-nni. Nekkni si zzman akka akkenni. Donc, ass-agi mi yewwi-d yiwen di lemtel, muqel kan iman-iw, d nekk i tt-id-yewwin. Ṭariq, allo. Sinon, ulac ayennat. Akka, awal axir, ṣaḥit. Ouais. Anwa i ad d-yehder? Ma d ayen, ma Ṭariq, Maziɣ, c'est de l'intérêt. Après, yal yiwen d acu d l'intérêt-ines. Yusef, Yusef, tenniḍ-d awal d lɛali, justement, argaz ay iruḥen yezweǧ, yesɛa un intérêt. Mais l'intérêt-ines, ccɣel am akken, c'est un intérêt noble. Tameṭṭut daɣen-nni, ara yebɣun ad tezweǧ parce que tesɛa nniya, c'est un intérêt noble. Mi nhedder nekkni f les intérêts matériels. Bacir, waqila tebɣiḍ ad d-tiniḍ quelque chose? Neɣ d Ɛezdin, nwa deg-wen. Akka, kun ǧa, awal axir. Tanemmirt-ik a Lbacir, ṣaḥit, merci beaucoup, kečč i d-yurin, tefkiḍ-aɣ-d ṛṛay, teṭṭseḍ-aɣ-d cwiya. Ay, tanemmirt-ik, ṣaḥit, ɛla xir. Ṣaḥit. Ɛezdin, yella kra tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Acu ak-d-iniɣ, ɛemmi Ṭariq, deg lkuṭi-agi matériel. Atan ṭalayḍ, atan Yusef ihḍer-it-id. Tfehmeḍ? Deg lkuṭi-agi matériel, ma yezwar lmatériel ar lkupl, ar la relation, ak-d-iniɣ, yuɛer lḥal. Tfehmeḍ? Lmatériel parce que d aɣurru. Tfehmeḍ? Aɣurru yettawi-d ḥaca lecqaq, yettawi-d ḥaca lefraq. Tfehmeḍ? Après, ma yella tura ma tettiliḍ lmatériel-agi, mačči am lkumirs, lmatériel d lexsara iṣurdiyen kan. Tfehmeḍ? Aṭas n leḥwayeǧ, axaṭer bac ad d-tiniḍ tura nekki temsefraq tmeṭṭut d urgaz, mačči d tameṭṭut d urgaz kan i yemsefraqen. Peut-être msefraqent deux familles, peut-être msefraqent snat tudrin, peut-être msefraqent deux sociétés. Tfehmeḍ-iyi-d? Atan, mačči kan akkagi, xaṭer iwacu, ma yella ad s-tefkeḍ lbeɛd-is i lmaryaj, ilaq ad s-tefkeḍ daɛni lqima-ines, akken i yesɛa leqder zzwaǧ, i yesɛa leqder berru. Xaṭer berru daɣenni, daɣen, akken i s-qqaren akkenni, diri-t d lɛali-t. Tfehmeḍ? Ma yella argaz iɛac deg ccwal, axxam-nsen iɛac deg ccwal, niɣ tameṭṭut tɛac deg ccwal, tettwaḥqer, xaṭer llant lxalat ttwaḥqrent, a ɛemmi Ṭariq. Llant lxalat ad tili tella deg la ville, ad tezweǧ ar taddart, après llant les pratiques, ad tuɣal meskint tettwaɛbed, tfehmeḍ? Tettwaḥqer tmeṭṭut daɣen, il faut pas ad s-neqqar argaz kan d sselṭan niɣ d zzaɛim, argaz ma yella d zzaɛim, d win iqudren tameṭṭut-is, d win iḥudren tameṭṭut-is. Mi argaz ma yella iḥqer tameṭṭut-is, iwi-tt, iger-itt deg uxxam, ikundani-tt deg uxxam, iɣleq fell-as, d lɛali-tt kan i uɣrum d uqerdun, dagi wellah ar d tamḥeqrant a ɛemmi Ṭariq deg lweqt-agi. Tfehmeḍ? Tameṭṭut daɣenni, elle a le droit de respirer. Tfehmeḍ? Tameṭṭut daɣenni tesɛa lḥeqq-is deg ddunit-agi. Ur d-nettawi ara tura nekkni les pratiques-nni n zzman uṛeḥman, n zzman n Ferɛun, tameṭṭut ad tt-nemṭel d lḥi. Tfehmeḍ? Akken i s-nettak lḥeqq i urgaz, nekki d argaz, ad d-qqareɣ belli argaz akka, argaz akka, tameṭṭut tuɛer, matérialiste akka, llant lxalat tabaɛent lmatériel. Llan irgazen daɣenni ur sɛin ara lqima urgaz. Tfehmeḍ? Llan lɛibad daɣen iɣli userwal a ɛemmi Ṭariq, wala ar iɣli userwal. Tfehmeḍ? Voilà. Lbacir, Lbacir. Nečč Lbacir d Ɛezdin. Ɛezdin, bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ yiwen usteqsi. Tura, ilaq ad tenfes tmeṭṭut. Parce que ma d-tinim tameṭṭut ilaq ad teqqim deg uxxam. D'accord, y a pas de souci, ilaq ad teqqim deg uxxam. Umbeɛd ma d-tinim ilaq ad tenfes. Atan anfes-agi, amek iga unfes-agi? Ilaq ad nemsefham anfes-agi amek. Parce que, d'après ce que je comprends, hein, d'après la société-nneɣ, hein, ad hedreɣ spécifiquement Leqbayel ɣur-neɣ. À un moment donné, tameṭṭut ilaq ad teffeɣ ɣer berra, ad tqeṣṣer akked urgaz di berra, ad tekkes lḥerma ɣef urgaz, tiniḍ la liberté d win ad anfes. Ala, ma d winna, ala. Xaṭi, nekk ur qebbleɣ ara. Ala, ala, ccɣel-agi xaṭi. Ala, ziḍ, Lbacir. Voilà, ilaq ad nemsefham. Yeɛṭik lḥeqq-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. A Yusef, a Yusef a gma. Tameṭṭut ma teqqim deg uxxam, ur tesɛi ara même pas le droit ad teldi tawwurt. Tesɛa le droit, tameṭṭut tesɛa le droit ad tawi mmi-s à l'école, parce que argaz-is, il est occupé, d axeddam. Tameṭṭut ma yella ixuṣṣ deg uxxam kra, ttɛici d tawḥidt, ḥaca netta d urgaz-is, dderya-s d tameẓyant, ad truḥ ad teffeɣ s lqedr-is ar lmagaza, ad teqḍu ayen i s-iɛeǧben, ad d-tuɣal argaz, ad d-tuɣal ar uxxam-is. Tameṭṭut mačči ur tettruḥ ara lqahwa, ad teqqim ad telɛeb domino deg lqahwa, tfehmeḍ? Tameṭṭut n uxxam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ilaq ad nemsefham akka. Ilaq ad tawḍem. Mačči la liberté, la liberté-nni n dagi n Fransa. Non, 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 non. Tameṭṭut ad tesɛu le droit ad terfed mmi-s, ad truḥ ad teqḍu ayen i s-ixuṣṣen i uxxam-is, ad tfak lecɣal-is, ad d-tennejmaɛ ar uxxam-is, wagi texdem, terna-yas leqder i urgaz-is. Mi yella tameṭṭut ad truḥ ad d-tennejmaɛ deg texxamt ar texxamt, après ad iḥewwes fell-as urgaz-is, ad s-iɣer deg tilifun, neɣ ad iseqsi d aseqsi fell-as, ur s-tetterfad ara tilifun, wellah ma yella d tameṭṭut n wazekka tagi. Ma ḍelmeɣ, steɣfir Llah, a ɛemmi Yusef. Non, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est juste i wakken ad nẓer, parce que la société-nneɣ, ma s-tiniḍ c'est quoi la liberté, pour elle, tout ce qui est interdit, parce que interdit, quelque chose, s-tiniḍ ṭixer-kem i ddexxan, tameṭṭut ur tettkeyyif ara, tameṭṭut ur tettett ara, tameṭṭut akka, tameṭṭut akka, pour elle, la liberté, c'est de toucher à tout ça. Ilaq ad nessefhem daɣen, sans quoi, c'est pas la liberté tinna. Ah non. Smeḥt-iyi kan, juste ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan i le public i ɣ-d-yettnezzihen. Les messages i d-tketbem deg ṣṣbeḥ ɣareɣ-ten, donc smeḥt-iyi kan ur ttaripundiɣ ara, mais fehmeɣ akk d acu i d-tennam. Juste yiwet lḥaǧa kan, live-agi-nni, teẓram ma nekkni d acu-yaɣ. On n'est pas contre les femmes, on n'est pas contre les hommes, on est contre personne. Chacun, win ad d-yilin, ad d-yefk lɛeqliya-s. Ma d agla, par exemple, yiwen yuli-d lɛeqliya-s, yenna-d tameṭṭut diri-tt, ad d-yeḥku par rapport à son expérience, mais il généralise pas. Et mi ara d-yini lxalat, par exemple, yebɣa ad d-yini tameṭṭut-nni kan i d mi iɛac akken, mais malheureusement ɣur-s yettwaxdeɛ s tmeṭṭut, lxalat merra kif kif-itent. I argaz, c'est la même chose. Donc tura ma tuli tmeṭṭut thedder-d la même chose, ad teqqar irgazen akkagini, ça ne veut pas dire irgazen merra, ɛla ḥsab l'expérience-ines kan. Donc kemmlet, kemmlet. Ad d-nini amesri, di leɛnaya-k, akken amesri, wakken ad tt-nexdem, akka d-qqaren les commentaires, neḥqer tilawin, acu neḥqer tilawin et tout ça. Tameṭṭut yecwazin win yesɛan idrimen. C'est son choix. Il a libre le choix de choisir. Ameɛna, on attend d'elle, ma par exemple, argaz-nni yesɛa axxam, labud axxam-nni akken yesɛa, ma yettyawi akken s axxam-nni ad yesɛu sin, ncallah. Ad teḥrez ayen akken yesɛa, ad s-ternu di leqder, ad s-ternu di kullec, ama ad yesɛu ttesɛa. Ad k-yeɛfu Rebbi. Voilà. Mačči ad truḥ ad tprofiti. Fehmeḍ neɣ xaṭi? Ini-ak, c'est un soutien moral et c'est un soutien physique et c'est un soutien matériel. Tfehmeḍ? Bac ad mɛawanen, ad mɛawanen, xaṭer i wacu? Axxam mačči d tameṭṭut i t-ibennun, niɣ d argaz i t-ibennun. Ibennu-t urgaz d tmeṭṭut. Tfehmeḍ? Axaṭer ma yella kečč tesɛiḍ 10000, tḥerz-ak-tt tmeṭṭut-nni, azekka tameddit ma d-tuɣaleḍ ad d-tawiḍ 10000 nniḍen. Mi ma yella tesɛiḍ 10000, terna tečča-yak-tt tmeṭṭut-nni, wellah ad tuɣalem ad tt-tettrem. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa daɣen. D'accord, a ɛemmi Yusef. Iḍewlan, yerna j'assume acu d-iniɣ. Iḍewlan iṭṭamaɛen di tmeṭṭut, mačči d irgazen. Argaz yeǧǧan iḍewlan-is, mačči d argaz. Wagi, parce que akka, j'assume, j'assume akka i d-heddeṛ. Iḍewlan iṭṭamaɛen di tmeṭṭut, di yelli-tsen. Iṭṭamaɛen di yelli-tsen, mačči d tafamilt. Argaz yeǧǧan iḍewlan-is, xuṣṣen, yeǧǧa-ten, mačči d argaz. Ad k-yeɛfu Rebbi. Akken i tesɛa lḥeqq yemma-k fell-ak, i tesɛa lḥeqq yemma-s fell-as. Tfehmeḍ? Ṣaḥ. Smeḥt-iyi kan, ad wen-d-greɣ juste yiwen wawal kan, au fait, d acu i bɣan ad d-inin, ama Ɛezdin, ama d Yusef, ẓriɣ bac tfehmem. D acu i bɣan ad d-inin? Belli ils ne sont pas contre tameṭṭut ara d-ijewǧen, par exemple, ad d-truḥ ar dagi ar Fransa, ils sont pas contre ma tɛawen imawlan-is nettat daɣen-nni. D acu, ilaq ad txemmem qbel i uxxam-is, ad terfed axxam-is, umbeɛd ad terfed win i yellan, Ad k-yeɛfu Rebbi, a ɛemmi Ṭariq. Voilà, tout à fait. Ini-ak ssadaqa ur tetteffeɣ ara lmerwani n uxxam. Voilà, tout à fait, tout à fait. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Asnat, akken i s-qqaren akkenni. Asnat txedmeḍ leqder i uxxam-ik, après axxam-ik ad yesɛu leqder deg berra. Tout à fait, tout à fait, tout à fait. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tagi d ddunit, axaṭer i wacu, ass azekka ad txedmeḍ lxir, même kečč labas bik, Allah ibarek u kullec. Yefka-yak-d Rebbi cci, ad tdimarim 5 snin, 10 snin, Rebbi lbaɛid ad txedmeḍ l'accident, ad gezmen iḍarren-ik, ad teqqimeḍ d tameṭṭut-nni kan ara k-irefden, izmer lḥal ad d-tafeḍ iman-ik imawlan-ik ur k-rfiden ara, d iḍulan-ik ara k-irefden. Tfehmeḍ? Tout à fait. Donc, tagi d ddunit. Tagi d ddunit. A win yufan ad ixdem lxir, tzemreḍ ad s-txedmeḍ lxir, même i win yesɛan. Tfehmeḍ? Même win yesɛan, tzemreḍ ad s-txedmeḍ lxir. Xaṭer i wacu, ixeddmen lxir ḥaca zzuɛama. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ouais, yerḥem waldik. Tfehmeḍ? Mačči ilaq ad tiliḍ d zzaɛim, mačči ad teṭṭamaɛeḍ kan. Tfehmeḍ? Même d aẓawali telliḍ, ilaq ad tesbeggneḍ iman-ik belli d zzaɛim i telliḍ, ad s-txedmeḍ lxir i umerkanti. Et après, ma yella yefka, ɛni d nekk, ɛni il a choisi, il a pas choisi. Ixleq-it-id Rebbi d amerkanti. Inɛettab, d taḥlalt n tidi-ines, yuzzel, yexdem. Et après, Bṣaḥtu, tameṭṭut-nni t-yuɣen akkenni daɣen, ad s-ikemmel Rebbi, lḥemdulillah. Iwac, ɛni obligé ad tɛic deg lmizirya, ad taɣ aẓawali? Ini-ak daɣen, tella yiwet lḥaǧa nniḍen. Ini-ak lqanaɛa tif leɣna. Ma yella tameṭṭut d urgaz qenɛen s wayen i sɛan, lqanaɛa-nni tif leɣna. Tfehmeḍ? Aɛṭak ṣaḥa. Voilà. Mi tura txeṣṣer. Vas-y, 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 Yusef. Nekni ur nesɛi ara tagi, lqanaɛa-agi ur tt-nesɛi ara, ur nesɛi ara lqanaɛa. Sɛiɣ wara, netta zdat. Nekni s yimdanen, wallah, ma nesɛi lqanaɛa, ccɣel nettḥemmil, nettḥemmil, sima nettḥemmil akteṛ. Ur d-inin nekkini, yal yiwen umbeɛd anda yesɛa lqanaɛa, tfehmeḍ-d? Yiwen yesɛa lqanaɛa deg wayen yelhan, yiwen yesɛa, tfehmeḍ, xaṭi, c'est ça la différence. Mais bac ad d-tiniḍ nesɛa lqanaɛa, ur nesɛi lqanaɛa s yimdanen. Toute génération, toute, ur nesɛi ara. Yiwen yesɛa lqanaɛa deg wayen yelhan, yiwen yesɛa lqanaɛa deg wayen n diri. Yusef, Yusef, justement, bon, barek ǧǧeɣ ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ keččini, ini-d d acu i d problème i yezmer ad d-yaf yiwen dagi, par exemple, acu ad yezweǧ di tmurt. C'est quoi le problème? Ma d-izweǧ si tmurt ar dagini. Je sais que teqqareḍ-t-id deg ṣṣbeḥ, mais ad k-d-poser une question bac ad fehmen, parce que le but c'est ça. Aṭas les jeunes i yellan dagi di Fransa neɣ di l'Europe bɣan ad zewǧen, bɣan akk ad ruḥen akk ar tmurt ad zewǧen, mais malheureusement ils ont du mal à faire le premier pas, ils ont du mal ad ruḥen ad d-awin. Premièrement, teɛreḍ aṭas n les histoires i teslam ukli, si Ṭariq, s Ɛezdin, s wigad i d-isellen akka merra, ikuli aṭas n les histoires i d-iṭarun, zzwaǧ-agi, tout ça. Donc, ils vont faire peur au zzwaǧ dɣa si tmurt. Mais le facteur, le premier problème, a Ṭariq, le premier problème, a Ṭariq, nekni dagi di Fransa, neɛtab, ayen anwa kan newweḍ akka, la liberté kan anwa newweḍ, tamusni kan anwa newweḍ, ur tt-id-newwi ara kan akka. Neɛtab fell-as. Tfehmeḍ-iyi-d a Ṭariq neɣ xaṭi? Fehmeɣ-k-id a Yusef, tanemmirt-ik. Atan tuli-d tin umi qqaren Clair de Lune. Bɣiɣ ad aɣ-d-tefk ciṭuḥ lɛeqliya-s par rapport à wayen i d-yenna Ɛezdin d wayen i d-tenniḍ keččini. A madame. Azul fell-am. Azul fell-am. Ayen i d-yenna Ɛezdin, c'est la vérité. Amek? Ayen i d-yenna Ɛezdin, c'est la vérité. D'accord. Rnu tkemmleḍ. Amek a Ṭariq? Nniɣ-as kemmel-d, tenna-d ayen i d-yenna Ɛezdin, c'est la vérité, nniɣ-as kemmel-d. Mustawa lqanaɛa u s Larabya. Est-ce que tzemreḍ ad d-tehḍeṛ cwiya, ad tesseɛliḍ cwiya deg lhedṛa, leɛnaya-m? Ma ur tesɛiḍ ara lqanaɛa, ur tesɛiḍ ara, ur terwiḍ ara, di kullec ur trebḥeḍ ara. Ini-d kemmi leɛnaya-m deg tmurt i tettiliḍ neɣ dagi? Neɣ di l'Europe? Di l'Europe? Sans indiscrétion, tzewǧeḍ, c'est pas obligé d-tɛiwdeḍ. Ay d-répondiḍ. Tzewǧeḍ neɣ ur tezwiǧeḍ ara? D'accord, ihi tixer-as. Et donc, ass-agi ma yella kemmini tura tebɣiḍ, par exemple, tṛuḥeḍ ad tzewǧeḍ di tmurt. Est-ce que tesɛiḍ des conditions neɣ xaṭi? Est-ce que llan les problèmes i tettwaliḍ neɣ ur tettwaliḍ ara? Bien sûr, ma ad tzewǧeḍ yiwen di tmurt ad t-id-tawiḍ, ad t-id-tessufɣeḍ. Si ḥatta ad yaweḍ ar dagi, ad yaweḍ ayen i yebɣa, ad yaweḍ ad d-iffeɣ akkin. Kečč, kemmini mačči deg genre-nni, kemmini twaɛreḍ, kemm akka, kemm akka. Daɣen, llan wiyaḍ ad t-id-tawiḍ si tmurt, ad d-yaweḍ ar dagi, ad tili ma twayeḍ yesɛa wali imawlan-ik, kemmini ad tiliḍ contre, ad tiliḍ amek akka, kemmini tewweḍ-k-id, kečč ad tɛawaneḍ imawlan-ik, parce que ur nemsefham ara, kul yiwen yettmuqul les intérêts-ines. Mais normalement, argaz ad iɛawen imawlan-is, tameṭṭut ad tɛawen. Mais normalement, d tameṭṭut i yettwalin kullec. Tameṭṭut i yettwalin, ad tmuqel axxam-is, ad twali akk acu d-txuṣṣ. Après, ma tɛawneḍ imawlan-ik, ad ten-tɛawneḍ kaynan-ik, mačči s tuffra. Tesɛiḍ lḥeqq, ɛli xṣaṣ uxxam, axxam d tameṭṭut i yettbeggisen, d ṣṣeḥ. Mačči d argaz i Qqaren-ak, derrière chaque grand homme, il y a une femme. Chaque argaz ameqqran i yellan deg ddunit-agi, tella tmeṭṭut i t-irefden deffir. Ça veut dire d tameṭṭut i d ṣṣeḥ daxel n uxxam, en quelque sorte. Donc, ma d agla ur tesɛiḍ ara tameṭṭut ara k-irefden axxam-ik, Ruḥ kečč s yiman-ik. Xdem neɣ qqim. Voilà, xdem neɣ qqim. Safi, ad nuɣal a Ṭariq, la question-nni i k-d-nniɣ, yakk. Justement, f ayen i d-thedder daɣen nettat. D acu i d-thedder Claire de Lune? Tenna-yak daɣen, c'est les intérêts. Tenna-yak ad t-id-tawiḍ, justement, ad iruḥ ad yezweǧ, ad d-yaweḍ ar dagi, ad ixdem f imawlan-is. Nettat ad tt-yeǧǧ. Justement, d wagini i d problème merra i yesɛan merra wid yettilin di lɣerba. Après, llan kra s-yini tuqar, meɛna ad ruḥeɣ ad d-awiɣ, aql-in weḥd-i dagini, ččiɣ tiɣrit, rwiɣ-tent akk, et cetera. Ad ruḥeɣ ad d-awiɣ, ma teqqim, teqqim, ma yeqqim, yeqqim, ma truḥ, ruḥ, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. Mais c'est juste ça. Ɛemmi Ṭariq, safi nuɣal-d ar lhedra-nni, belli wagi d zzwaǧ uɣurru wagi. Voilà. Yuɛer mec ad yeqqim yiwen weḥd-s, a Ɛezdin. Yuɛer mliḥ, mliḥ. Ça veut pas dire, ah, semmeḥ-iyi, ça veut pas dire d zzwaǧ uɣurru, hein. C'est parce que c'est juste une question de compréhension. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Ma tfehmeḍ, parce que c'est une question de compréhension. Parce que lɛebd, ma tissineḍ, ad teɣreḍ, ad k-yissin, et tout ça, ma temyussanem, ad truḥ ad tt-id-tawiḍ. Nekkni juste, ccɣel nesɛa tin akken, nesɛa tin n leḥsed. Je sais pas pourquoi, mais nesɛa-tt. Ccɣel ur ttmudduɣ ara lḥaǧa, il faut que tu le mérites. Ouais. I yukan taqcict-nni ad d-truḥ si Alaska, ad d-truḥ si tmurt ar daki, ad tt-taɣeḍ. Yukan aqcic-nni, argaz-nni ad d-yas si tmurt ar daki, ad tt-taɣeḍ. Mais une fois yella daki, ad tt-taɣeḍ parce qu'il mérite, parce que dayen, il a pas besoin, tfehmeḍ? Ma iruḥ-d ar dagini, justement, c'est ça le problème, parce que win ara yaɣen, par exemple, tameṭṭut neɣ argaz, mebla lekwaɣeḍ, mi dagi di Fransa, même yebra iruḥ, c'est demi-mal. Amek i ttxemmimen? Bon, les jeunes qui lui posaient la question, nnan-d nekkni, bac ad nruḥ ar tmurt déjà, ilaq ad d-taɣeḍ les billets, ilaq ad tawiḍ, ki, akken en vacances ara truḥeḍ, mais ad tawiḍ la même chose. À chaque fois ara truḥeḍ, ilaq ad s-taɣeḍ aya, ad s-taɣeḍ aya, ad s-taɣeḍ aya, ad truḥeḍ ad txedmeḍ lekwaɣeḍ, ad d-taweḍ ar dagi ad truḥ, ça fait encore plus mal. Tfehmeḍ-iyi-d? Yella ccɣel daɣen, a ɛemmi Ṭariq, ilaq ad t-nesqerdec. Fehmeḍ? Tura les jeunes i yellan dagi. Ad tili teqcict tura, elle est en relation. Tura, yiwen ur s-yettalas, ad tili teqcict en relation deg tmurt. Tfehmeḍ? Ass-n ad iṣub imigri ur yeɛlim ara, imigri ur yeẓri wara d acu i yellan dihna, ad yaweḍ ad iceyyeɛ imawlan-is, ad s-yini ad xeṭben flantiya. Ad teǧǧ wina n tmurt, u ad d-truḥ ar wina, ar l'immigré-nni. Wagi, c'est un facteur i iḍerrun souvent. Tfehmeḍ? Justement, c'est l'intérêt. Voilà, ẓriɣ tura. Après, à base de là, ad d-taweḍ teqcict-nni ar dagi, nettat déjà tesɛa le côté sentimental n dagi la s-tefka-t i wayeḍ, ad d-taweḍ ar dagi, bac le côté matériel-nni, bac Fransa, lekwaɣeḍ n Fransa, tazliwin, juste ad tkuntakti une ancienne dagi, yelli-s xalti-s, yelli-s ɛemmi-s, ɛemti-s, taf, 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 ad tt-id-tessefhem belli tameṭṭut deg tmurt, tameṭṭut deg Fransa mačči kif kif, ad d-tuɣal ad thedder ticiṭent s teqcict-nni. Tfehmeḍ? Parce que tezwar déjà s ticiṭent, tezwar déjà s tḥila, tezwar déjà s teḥraymit. Teǧǧa ssid deg tmurt, tusa-d ar dagi tezweǧ d urgaz. Après, ad tekcem deg la loi, teqqar lqanun, nekk iqqar-d akkagi, les droits de la femme, les droits de ça, les droits de ça. Tettu belli les droits n uxxam-is amek ara ten-texdem. Truḥ tezwar deg les droits de la République i s-d-tefka i tmeṭṭut, tettu les droits deg uxxam i ilaq ad texdem lqanun nettat i uxxam-is. Tfehmeḍ? Ɛezdin. Waki Ɛezdin, Ɛezdin, semmeḥ-iyi, Ɛezdin. Mačči ma truḥeḍ ad taɣeḍ taqcict, yaxi. Parce que nehder dagi, c'est comme si tigi akk d-ittasen si tmurt diri-t. Xaṭi, parce que c'est un constat akka d-nefhem. Mais semmeḥ-iyi, Ɛezdin, A Yusef, juste kan, deux mots ad k-d-iniɣ. En fait, nekkni ma nehder-d f lḥaǧa, c'est un échantillon kan, mačči la majorité. Tfehmeḍ? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekk fehmeɣ. Bac ad fehmen lɛibad. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Iwakken ad tfehmen lɛibad akken ad d-issemḥasen. C'est un échantillon, ma hedreḍ f tqicin n Fransa, c'est un échantillon, yenna-yak cak tires, ulac tires ur yesɛin ara akerfa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ḥmaltik. D awal. Bac ur ttjiniraliziɣ ara, nehder-d c'est des cas, c'est des cas, c'est des réalités, ḍrat-id, nekkni aql-aɣ nettseyya s tmussni-nneɣ tameẓyant, aql-aɣ nettseyya yiwen, ad nexdem une petite analyse, c'est tout. Awal-ik a Yusef. Ah, tak ça. Donc, on va pas généraliser, wigi akka d-isemḥassen, mais kan tfehmem, comme quoi, c'est juste un échantillon. Parce que nekkni lɛibad, wwin-tt si tmurt, wwin-tt si tmurt, d lxalat, ɣef ayen ad tettekleḍ, d lxalat i yebnan axxam, d lxalat i sen-d-yernan i wergaz-nsent. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, nekkini acu bɣiɣ ad kemmleɣ, juste, bɣiɣ kan ayen, wigi akka d-ruḥen ad d-ixḍeb taqcict, lḥaǧa lɛali, bien et tout ça, yakli, a wayen ilhan, ad tejdum Ṛebbi, ncallah. Mais est-ce que keččini comme inat, ad truḥ ad teddmeḍ kan akka? Parce que ma dinna, ma sḍelmeɣ, ma sḍelmeɣ, yiwen d stani mi iruḥ iṣubb ar tmurt, iwwi imawlan-is, yexḍeb-d n'importe qui. Ur sḍelmeɣ taqcict-nni, ad sḍelmeɣ aqcic-nni. Il a une part de responsabilité de ce qu'il a fait. Ur truḥeḍ ad taddameḍ kan akka. Ilaq keččini, avant ad truḥeḍ ad tzewǧeḍ akka-kini, axxam tura, avant ad tebnuḍ, ilaq ad s-txedmeḍ lsas, ilaq ad s-txedmeḍ un plan, tfehmeḍ neɣ xaṭi? Ad teẓreḍ ar zdat, umbeɛd acu ad txedmeḍ, au lieu daɣen ad truḥeḍ ad tkemmileḍ ad tetthudduḍ. Donc, tameṭṭut ma truḥ ad tt-id-txeḍbeḍ, ma truḥ ad tmuqleḍ les critères-inek, tmuqleḍ acu tḥemmleḍ, ad truḥ, tfehmeḍ neɣ xaṭi? Ad teẓreḍ taqcict-nni, ad thedreḍ akked-s, tfehmeḍ? Ma truḥ ad teddmeḍ kan akka. Juste une petite chose, parce que lxuf-agi n zzwaǧ, dagi kan di l'Europe kan i yella lxuf-agi, mais di tmurt ur sɛin ara lxuf, parce que di tmurt, tzewǧeḍ neɣ tebriḍ, ur y a pas la question-nni, xedmeɣ-as lekwaɣeḍ, texdem-iyi lekwaɣeḍ, truḥ tedder deg lekwaɣeḍ, terwel, et cetera. Donc, ass-agi, le vrai problème, il réside dagi di l'Europe. Donc, mačči di tmurt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ṭariq, nekk ay d-heddreɣ, wagi iruḥen si akini, wagi iruḥen si akini, si l'Europe, neɣ si lxareǧ, ad iruḥ ar tmurt. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? N'importe qui, est-ce que yesɛa des critères? Est-ce que yesɛa ṣṣenf n tmeṭṭut i yebɣa, ma ad iruḥ ad iddem kan? Ma ad iruḥ ad iẓdem kan? Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ yiwen lka, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ yiwen lka, yiwet tmeṭṭut. Ay tefka yiwen lka. Semmeḥ-iyi, Yusef. Yusef, semmeḥ-iyi kan, juste tagi d lɛali-tt. Tella yiwet tmeṭṭut dagi di Fransa. Telḥa d yiwen, d aqbayli, sɣur-neɣ, sɣur-neɣ. Asmi yella yid-s, ur twala ara lqima lɛebd-nni, tettwali juste ur yesɛi ara lekwaɣeḍ. D ayen i twala. Teqqar-as, ma zewǧeɣ yid-s, ad ixdem lekwaɣeḍ, ad yerwel. Donc, tewwet yid-s waqila aseggas neɣ acḥal, winna yeɛya, voilà, ruḥ iɛawed yiwet nniḍen. Asmi i s-iruḥ, itfaq la valeur n lɛebd ur yesɛin ara kan lekwaɣeḍ. Ce qui veut dire, ayen i iɛac, merra ayen iɛacen lwaḥid, tettwali ḥaca lekwaɣeḍ ur yesɛi ara kan, asmi i iruḥ, din i d-banen merra les qualités n uqcic-agi-nni. Tfehmit, ça veut dire, nekkni, ma nezwar quelque part s lxuf, akken tebɣu tili teqcict neɣ wergaz ara d-iruḥen di tmurt, ad s-neqqar toujours, awah d lekwaɣeḍ, awah d lekwaɣeḍ, awah d lekwaɣeḍ, awah d lekwaɣeḍ. Alors que peut-être c'est pas ça. Llan lɛibad i yessnen ad hedren, am Ɛezdin, Yusef, am wiyaḍ, am wid merra i d-ikecmen, ssnen akk ad hedren. Mais llan lɛibad ur yessinen ara ad hedren, mais ṣfan wulawen-nsen. Donc il faut faire la différence. Ṣfan wulawen-nsen, a Ṭariq, je suis d'accord avec toi, imi ad d-hedreḍ akka akini. On va pas partir sur un principe direct, nekkni lɣaci, ma d lhan, nekkni lɣaci. Tfehmeḍ-iyi-d? Nekkni ad nehder, nekkni il faut le message, personnellement, le message i bɣiɣ ad t-sleḥqeɣ. Ad nettu ayen akka bɣiɣ ad d-iniɣ. D'accord. Ad nruḥ ad d-nawi, par exemple, aqcic-agi, neɣ taqcict-agi, ur tesɛi ara lekwaɣeḍ, ur yesɛi ara lekwaɣeḍ, temsefhamem, txedmem-tt. Umbeɛd txedmeḍ-as lekwaɣeḍ, yusa-d izweǧ, txedmeḍ-as lekwaɣeḍ. D lḥaǧa lɛali neɣ xaṭi? D argaz-im neɣ xaṭi? D tameṭṭut-im neɣ xaṭi? Quel que soit d argaz-im neɣ d tameṭṭut-im. Ad s-tebɣuḍ ayen yelhan, ad s-tebɣuḍ ar zdat. Win akken ɛni wwin lekwaɣeḍ, ya ima d tameṭṭut-nni, lukan ad tesḥizzeb ciṭṭaḥ. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Tuɣal parce que d asḥizzeb ukk daɣen, ad tesḥizzeb. Acimi argaz-ik wallah ixdem lekwaɣeḍ, ikkes-iyi-d si la merde. Pardon pour le terme. Neɣ argaz-nni, acimi ɣer teqcict-agi-nni, m'a fait confiance, texdem, ixdem-iyi akk ayen akini, yerna il peut choisir n'importe qui, ad tt-iqbil, textar-iyi-d nekkini. Ad s-ixdem leqder i wayen akken s-texdem. Tanemmirt-ik a Yusef, juste bɣiɣ ad k-id-qisseɣ deg yiwet lḥaǧa kan. Après, si tu n'as pas envie de répondre, ne réponds pas. Puisque tikkelt iɛeddan, rriɣ-k en contact d yiwet. Ça a marché, ça n'a pas marché, ma tebɣiḍ ad teḥkuḍ, ma tebɣiḍ ur tḥekku ara. J'étais en contact avec taqcict, j'étais en contact avec elle, c'était juste le contact. Juste à faire mselxir et tout ça. Et après, au bout d'un moment, je suis trouvé moins dans une relation que je savais pas. J'étais en relation, je savais pas. Xaṭer wen-d-sfehmeɣ akka d acu i xedmeɣ, wen-d-sfehmeɣ d acu i xedmeɣ. Tura akka Yusef yebɣa ad yezweǧ. Yebɣa ad yezweǧ, mi d acu? Yebɣa ad yezweǧ di Fransa neɣ di l'Europe, mi ur yebɣi ara ad iruḥ ar tmurt ad d-yawi, parce que yeẓra, iɛac, ḥkan-as-d akk, et cetera. Yesɛa lxuf-nni, c'est normal, c'est normal yugad. Donc, nekkini d acu i s-xedmeɣ, nniɣ-as, écoute, ad ak-présenter yiwet, ad ak-d-fkeɣ les contacts-ines, hḍer, qeṣṣer kan, qeṣṣer kan d aqeṣṣer. Donc, à la base, ur yebɣi ara ad yezweǧ di tmurt, mais comme yettqeṣṣir d teqcict-nni, yufa-d iman-is dans une relation. Est-ce que c'est une relation positive, est-ce que c'est une relation négative, a Yusef? Non, kini thedreḍ d'une mauvaise expérience. Une totale mauvaise expérience. Ɛmi Ṭariq d Yusef, ay tsamḥem. Oui. Ay tsamḥem, ad reprendre axeddim. Ad neǧǧ la chance i wiyaḍ ad d-alin. Tanemmirt-ik a Ɛezdin, en tous les cas, ma yella tzemreḍ ad d-tuɣaleḍ ticki uɣal-d. Akka. Ma uɣaleɣ-d akka, ad teẓriḍ à peu près amek tura teẓra amek, inchallah. Je sais, je sais, je sais, je sais. A xuya, ma neḍlem, astaɣfirullah. Xaṭi, xaṭi, c'est bon, Ɛezdin, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛemmi Yusef, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wid i d-itabaɛen akka. Ar timlilit, inchallah. Ad ken-yesṭer Rebbi. Ar timlilit, a Ɛezdin, tanemmirt-ik, ṣaḥit, qqar axir. Ini-ak miḥmal d lɛali s leḥmala. Ar din i tedda akk, ar din i bɣa naweḍ. Ɛezdin, ar din i bɣa naweḍ. Ay, ṣaḥit, qqar axir, Ɛezdin. Ṣaḥit. A madame, atan tuɣal-d Claire de Lune, truḥ zgelli. D acu i tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ? Zemreɣ ad k-d-iniɣ, c'est vrai. Tura, nettɛici deg yiwen n lweqt, ur nḥemmed ara Rebbi, en même temps, il a raison amek i d-yenna Yusef-agi. Tura tettɛici argaz ittugad, tameṭṭut tettugad. Netta kul ḥaǧa ma truḥeḍ ad txedmeḍ, ilaq ad txedmeḍ s nniya-k. C'est vrai, ad terwuḍ iḥif di Fransa-agi, kul yiwen amek i d-yewwi lekwaɣeḍ-is. Wa yewwi-d lekwaɣeḍ-is armi yessutri, wa yewwi, ulac wi d-yewwin lekwaɣeḍ-is yeshel. Ulac. Amek ad terwuḍ akk lḥif, teggalireḍ dagi, après syin ad truḥeḍ ad d-tawiḍ yiwet si tmurt, neɣ ad d-tawiḍ yiwen si tmurt, mačči tous ur méritin ara. Non, semmeḥ-iyi. Mačči tous ur méritin ara. Llan wiyaḍ, tzemreḍ ad s-ten-txedmeḍ, d keččini ara t-iǧǧen. Parce que immériti, immériti ad t-tɛawneḍ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Claire de Lune, ad d-rnuɣ wid ɣef wakina. Teẓriḍ acu nettawḥac a Ṭariq neɣ xaṭi? Nettawḥac ma akken ad d-tawiḍ lɛebd-nni, que ce soit d argaz neɣ que ce soit d tameṭṭut, pour pas généraliser. Meskin ma tt-id-tawiḍ ɣer dagi ad tweḥceḍ, ur yesɛi lqima i leɛtab-nni akk tɛettbeḍ. A Ṭariq a gma, cfiɣ-d les années précédentes, ad truḥeḍ à la préfecture, je trouvais des gens gganen dinna pour trouver un rendez-vous. Et tu es encore, hein. Gganen dinna, moins 6 degrés, ad ṭṭfen dinna, c'est juste pour trouver un rendez-vous. Pour prendre un ticket, pour prendre un rendez-vous le prochain. Moi, j'ai fait ça, hein. Voilà. Ça fait pas longtemps, hein. J'ai fait ça en 2015, hein. Nɛedda-d akk ssagini. Tfehmem-iyi-d, nɛedda-d akk ssagini, parce que c'est ça, justement, c'est ça la difficulté. Ur ttwalin ara lɛibad, par exemple, i d-yettruḥun di tmurt. Ass-agi tura ad d-inin yiwet lḥaǧa belli ad tt-ixdem yiwen, ad tt-xellṣen 10. Voilà. Tfehmeḍ-iyi-d? Ma d agla yiwet truḥ, ad wen-d-ḥkuɣ yiwet, tagini, tagi lɛali-tt mliḥ, mliḥ akk ya. Anida, il y a quelques années, yiwet teqcict tezweǧ-d ar deg ar Fransa. Et c'est pareil i yergazen, c'est la même chose. Mais tagi, iḥka-yi-tt-id wergaz. Yenna-d, ruḥeɣ ar tmurt, wwiɣ tameṭṭut. Yenna-d, tewweḍ-d ar dagi, txeddem lekwaɣeḍ-is, truḥ. Yenna-d, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. Yenna-d, tewwet acḥal, texdem lekwaɣeḍ-is, akk, et cetera. Yenna-yas, mbeɛd, truḥ ad tezweǧ. Truḥ ar tmurt dagini ur tufi ara, tebɣa ad truḥ ar tmurt ad tezweǧ. Tuɣal ar tmurt-nni, c'est un problème. Parce que chaque fois qu'elle se présente, c'est ila flan, ila flan, ila flan, ah, wa, ugadeɣ ad iruḥ ar Fransa, yexdeɛ, ad ixdem lekwaɣeḍ, ad yerwel. Acuɣer i tcukkeḍ? Parce que texdem la même chose. Donc, c'est pour ça qqaren tura lɛibad, ayen ixeddmen yettcakkaten. Lɛebd, ayen i ixeddem ḥaǧa kan, kan i t-ixelleṣ di ddunit. Atan ad d-rreɣ awal s lɛezza. Tura d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tura zik ddunit d aɣrum, d taḥbult, d aɣrum feḍraq. Yettewwa ɣef sin wudmawen. Tura ddunit tuɣal, c'est comme les crêpes, vite fait, bien fait. Akken i txedmeḍ i d-yuɣ. D ayen yelhan ad t-id-txedmeḍ, d ayen n diri ad t-id-txedmeḍ. Mi semmeḥ-iyi, tura nuɣal ama d tuyawin ama d irgazen. Nettmuqul kan lekwaɣeḍ, lekwaɣeḍ. Taḥayli ddunit-agi mačči ḥaca lekwaɣeḍ. Il n'y a pas de souci, awi ikwaɣeḍ ad trebḥeḍ. Ma yella d win akka s-rebḥen, il n'y a pas de souci, fkiɣ-ak rrbeḥ, ḥaca rrbeḥ. Ttuɣaḍen wayen akken ɛeddan netta ad ttgalirin. Et parce que c'est ça le problème. Tura am d-sfehmeɣ. Tura, par exemple, di tmurt. Di tmurt nesɛa akk imawlan-nneɣ dinna, nejweǧ, nebra, llan leḥbab-nneɣ. Dagi ḥader ad tsemmiḍ ḥaǧa deg Fransa neɣ di l'Europe, c'est très rare ad tafeḍ lɛebd i yesɛan leḥbab ttemyagaren akkit, et cetera. Dagi, c'est très, très rare anda ara tafeḍ, à part wid ur nxeddem ara, neɣ je ne sais pas quoi, ttruḥun ar lqahwi, dinna oui, c'est une chose. Mais dagi di Fransa, c'est complètement différent. Aql-i ttɛiceɣ di Fransa, c'est pour ça ḥekkuɣ di Fransa. Donc, ass-agi-nni, lɛebd ma yezweǧ, yesɛa un rituel. Acu mi qqaren un rituel, ça veut dire lxedma, axxam, lxedma, axxam. Axxam, mi ara d-yekcem, ad yaf tameṭṭut-is, ad ččen lwaḥid, ad qqimen lwaḥid, ad meḥkun lwaḥid, wa ad gnen, et cetera. Donc, ṣṣbeḥ-nni, ass kamel d lxedma, ad d-yaweḍ axxam d tameṭṭut-is. Asmi ara yemsebru, si ccɣel am akken yeddrem, teddrem lḥaǧa, ça veut dire, le rituel-nni i yesɛa akkenni, ccɣel am akken ulac-it. Tameṭṭut-nni d-yettaf akken deg uxxam ulac-itt, donc d tin i fi yettkel, parce que yejweǧ. Mi ur d-neqqar ara kan belli d wid iruḥen ar tmurt ad d-awin i d aproblème, parce que même dagi ad tjewǧeḍ dagini, daɣen c'est un problème. Et donc, inebran-agi llan un petit peu partout. Mačči deg yiwen umkan kan. Atan truḥ waqila Yusef i iruḥen, anwa i iruḥen deg-sen? Non, non, xaṭi, aql-i dagi. Xaṭi, kečč dagi telliḍ. Ah, d Clair de Lune i yettruḥun. Donc, a Yusef, keččini ass-agi-ni tura, ma zemreɣ ad d-hedreɣ, yeɛni akkagi, keččini ass-agi-ni, ur tebɣiḍ ara ad truḥeḍ ar tmurt ad tjewǧeḍ, ɛla ḥsab n wayen i d-teqqareḍ deg ṣṣbeḥ. Semḥ-iyi kan a Ṭariq, parce que yenna-d yiwen dagi, commentaire, Allah yesseḍs-iyi-d. Voilà, j'ai l'impression que vous voulez, Allah, gma ziɣ, ma a Ṭariq, teẓriḍ-iyi acu xeddmeɣ, ya xi. Xaṭi, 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 ak d-iniɣ ḥaǧa, ak d-iniɣ ḥaǧa, ak d-iniɣ akken. Semḥ-iyi, semḥ-iyi a Ṭariq. Yusef. Wallah, am idurar, arwaḥ ar daki, yak ccher, ccher. Ad teqqimeḍ deg umkan-iw, ad ruḥeɣ ar tmurt nekkini. Ad teqqimeḍ ccher dakini, ad twaliḍ ṣṣeḥ Fransa-agi amek tga. Ad twaliḍ très, très bien. C'est juste pour lui dire que, d ayagi kan. Xaṭi, nekk ak d-iniɣ, Messi Durar i tt-id-yennan tagi ur s-d-répondre ara, mi k-as-d-répondre. Au fait, Messi Durar, il confond deux choses. Il confond deux choses. Il confond Fransa akk d tmurt. Alors que nekkni ur nhedder ara ni f Fransa, ur nhedder ara f tmurt. Nhedder juste f l'intérêt n zzwaǧ. Llan lɛebd ara izewǧen s nniya, lɛebd ara izewǧen par intérêt. Donc, l'intérêt-agi yella même di tmurt. Sauf que tamurt, lɛebd i izewǧen ad yissin tameṭṭut dinna, ad tt-yissin ad zewǧen lwaḥid, ad ɛacen lwaḥid, ma msebran. Kul yiwen iruḥ s ubrid-is, mais dagini, il y a beaucoup, beaucoup de préparation, de démarches administratives, et cetera. Donc, c'est pas une question n Fransa akked Lezzayer, c'est juste une question n leɛtab. Leɛtab d nniya. Voilà, monsieur Durar. Semḥ-iyi a Ṭariq, parce que tenniḍ-d leɛtab d nniya. Nniya-agi ẓad melmi teḥbes. Ma tenwiḍ kan ar zzwaǧ, ma tesɛiḍ nniya ad tzewǧeḍ, dinna teḥbes nniya. Après, c'est que de l'intérêt. Wallah, a Ṭariq, c'est que de l'intérêt. Après, yella l'intérêt yiwen, nniɣ-ak-d, yebɣa l'intérêt a wayen yelhan, yella yiwen l'intérêt a wayen n diri. Acḥal n wigad izewǧen, 35 ans de mariage, 40 ans de mariage, yekfa l'intérêt, séparé. S warraw n warraw-nsen, séparé. Yusef, tella yiwet, tella yiwet a Yusef, ad k-tt-id-iniɣ, tella yiwet. Zat, xedmeɣ-d la publication tikkelt, il y a à peu près 4, 5 jours ayagi-ni, anida argaz-nni din deg tmurt, yezweǧ snat lxalat. Après, en fait, c'est parce que juste d zzwaǧ, d zzwaǧ, ça, ccɣel ma kan lɣaci, ma kan yeffeɣ-asen-d bizarre di Lezzayer, yiwen yezweǧ snat lxalat. Alors que, ur ɛlimen ara, ça fait des années et des années, anida argaz yesɛa snat lxalat. Anida llant lxalat sɛant snat sin yergazen. Wagi ur ɛlimen ara. Acuɣer? Parce que ur d-ittbin ara. Ad d-développiɣ anida-tt. Argaz ara izewǧen ad iruḥ ad yesɛu tameddakelt anda nniḍen. Yesɛa snat lxalat. Et c'est pas parce que d leɛqed-nni deg la mairie. Leɛqed, c'est juste un petit papier. Anda tafeḍ tameṭṭut tesɛa argaz, ma tafeḍ tesɛa yiwen nniḍen. Tella tagi, ur nezmir ara neqmec allen-nneɣ fell-as. Donc, ass-agi-ni, juste le fait que yiwen yesban-d iman-is belli ataya. Aṭas n yergazen i yellan deg tmurt i yesɛan tlata, rebɛa lxalat. Mais ur susmen, ur d-heddren ara. Wagini yebɣa ad ixdem le buzz, iruḥ iṣewwer-d snat teqcicin, izweǧ yid-sent, akkit, et cetera. Donc, ass-agi-ni, le mariage d nniya, Deg mi yesɛa yiwen nniya, yugad ad yettwaḥqer, yugad ad yettwaxdeɛ, ad k-d-rnuɣ yiwet nniḍen a Riḍa, bac ad twaliḍ belli mačči d le divorce kan i d problème, même il y a aussi des séparations voulues. Wagini ur keččmen ara dans le cadre n wannect-agini, ayen ara tafeḍ argaz d tmeṭṭut-is msefraqen, parce que bɣan ad msefraqen, parce que il y a un intérêt. Donc l'intérêt-nni ad yettuɣal toujours. Ad k-t-id-fkeɣ d acu-t, d ara tafeḍ, par exemple, argaz ad tafeḍ iḥemmel tameṭṭut-is, yesɛa arraw-is, ad ixdem par tous les moyens amek ara ten-id-isellek di tmurt, ad ten-id-iceyyeɛ ar l'Europe. Donc, est-ce que c'est un divorce ? Est-ce que c'est pas un divorce ? Est-ce que c'est une séparation ? Est-ce que c'est pas une séparation ? Tfehmeḍ-iyi-d ? Donc, l'intérêt, il y a toujours derrière chaque chose, chaque acte n wayen i nxeddem. Donc, nuɣal toujours ar tinna l'intérêt. Oui. Après, le problème, mačči gar Fransa akked tmurt. Le problème, c'est le problème de compréhension. Fehmeḍ neɣ a Ṭariq? Nekkni nwilef di tmurt, nwilef di tmurt, d imɣaren, d imɣaren s leɛnaya n wemɣar, xas telliḍ d axeddam, toujours mazal leɛnaya n wemɣar, toujours mazal d netta i yettcewwiqen, mazal d tamɣart-nni i yettcewwiqen, deg yiwen uxxam akk i nettɛici, fehmeḍ neɣ, ulac ṛṛay-ik, ulac ayen. Newweḍ-d ar daki, qqaren-ak, ya tanzik, Leqbayel i t-id-yennan, i t-id-iǧǧan, mačči nekk i t-id-isnulfan, qqaren-ak ffeɣ ad tissineḍ. Ur neẓri ara tura nekkni ma d nekkni i yessnen, neɣ nehni ur d-ifhimen ara. Fehmeḍ neɣ xaṭi? Xaṭi, xaṭi. Kečč i tfehmeḍ, nutni fehmen. Lɛebd ara d-iruḥen s nniya neɣ s yir nniya, yeẓra. Keččini truḥeḍ ad tjewǧeḍ, truḥeḍ s nniya, teẓriḍ. Donc, juste, la ciṭuḥ, juste lexdeɛ-nni. Nniɣ-ak-d, izmer lḥal ass-agi-nni ad tafeḍ tameṭṭut di tmurt ur tessin ara ad tehder, mais ad tafeḍ d lɛali-tt. Ad tafeḍ ad k-d-thedder, s tiniḍ, yo, tagi direct yakan d les problèmes, alors que, au fond, d tameṭṭut i yezmer ad k-terfed axxam-ik. Argaz daɣen, ad tafeḍ c'est la même chose. Akka, Yusef. Yal yiwen, tura, axxam yal yiwen yesɛa une responsabilité, une part de responsabilité, acu ara yexdem. Tenna-k yiwet dagi, tenna-k c'est normal, imi ara d-iruḥ yiwen d argaz ameqqran ar tmurt ad yezweǧ d tmecṭuḥt, c'est normal, ça ne marche pas. C'est que deg zik-nni, di tmurt, ar tura, llan imeqqranen zewǧen d tmecṭaḥ, et ça marche. Acuɣer ça marche di tmurt, et ça marche pas di Fransa? Ça, c'est un problème qu'on doit soulever. Wagi, c'est un autre débat. Fehmeḍ neɣ xaṭi? Parce que, tura lukan, parce que c'est un sujet qu'on peut pas traiter cas par cas. Fehmeḍ neɣ xaṭi? Premièrement, daɣen, on peut pas généraliser. Nekkni ad nehder, ad nettmuqul amek labud yal yiwen ad ixemmem, yal yiwen ad, ccɣel ttxemmamen akken ad beddlen. En réalité. Yal yiwen ad iḥseb, yal yiwen ad as-yeg lqima i les sacrifices-nni ixdem win nniḍen. Yal yiwen ad yeg lqima i l'autre. D ayagi kan, d ayagi kan. Parce que tameṭṭut yetthinen lqima i wergaz-is, neɣ argaz ixeddmen lqima i tmeṭṭut, toujours ad tafeḍ axxam-nni yuli, axxam-nni yeǧǧuǧeg. Asma ya le divorce dagini, anda le divorce, anda tameṭṭut ur tesɛi lqima, neɣ argaz ixeddem lqima i tmeṭṭut, axxam-nni ad yedderwi. C'est ça le vrai divorce. Xas ad qqimen akken ad ɛicen kan akken, toujours, toujours, ur ttemyexdaɛen ara, et tout ça, mais le divorce, il est consommé. Yenna-yak yiwen, d'habitude, ur ttrépondiɣ ara i wigi, mais as-t-id-répondiɣ. Yenna-yak les sujets n temɣarin wigi. Mmi-s tmurt, mmi-s tmurt, ça soit peut-être ahat ur zewǧeḍ ara, neɣ zewǧeḍ tebɣiḍ, c'est un jugement, on va pas porter de jugement, mais c'est yiwet lḥaǧa kan. Belli lɛebd i yellan s uqerruy-is, xaṭi, maɛlic, as-répondiɣ kan akka. Tura ak-d-iniɣ tura, zzwaǧ-agi-nni, c'est vraiment très important. S wagi-nni i développer des sociétés, c'est développer des pays, en quelque sorte. Keččini tura mi d-tenniḍ, wagi, ur ẓriɣ ara ma yella tettɛiceḍ di tmurt neɣ anda tettɛiceḍ, lɛibad ttsemmaten aṭas, Leqbayel ttsemmaten aṭas, donc on est en voie de disparition waqila. Donc, ass-agi nekkni nekkat amek ara d-nerr ciṭuḥ n nniya gar lɛibad, bac ad ruḥen ad xedmen akk lwaḥid, bac ad ɛicen lwaḥid, bac ad ilin akk lwaḥid, wagi d temɣarin. Donc, kečči wagi, mmi-s tmurt-agi tura, yezmer lḥal tura yefka ṛṛay, pourquoi pas, timɣarin zemrent ad aɣ-d-awint des solutions, et cetera. Mais tella yiwet lḥaǧa, donc chaque divorce, mi s tmurt, llan dderya i yellan i yettxelliṣen des conséquences derrière. Ça veut dire, ma d kečč ur tettawiḍ ara les sujets-agi, nekkni, tu nous empêches ad ten-id-nawi, ad nefk les sujets-agi i tmeɣrin, ur ẓriɣ ara amek ara tdévelopper la société-nneɣ. C'est juste, ma daki i yella, ma deg unat, il peut partir à unat, à la mairie, il va voir les jugements de divorce, neɣ ad iruḥ ɣer tmurt, à le tribunal, ad iwali acu ččuren les tribunaux ass-agi di tmurt. D aya. Umbeɛd, pour l'instant, tḥuza-t ara teswiɛt, parce que mačči yesɛi weltma-s ay izewǧen, mais ncallah, ḥader lxir ay yili. Ass-nni ad d-yuɣal ad ihḍer. Tfehmem, asmi ad d-yaweḍ ɣer zzwaǧ n acu, ass-nni ad d-ihḍer, ad iḥas. Tenna-k Yusef, tenna-k Wiza, tenna-k moi-même étant en Europe depuis les années 1968, j'ai vécu l'enfer pendant 29 ans en épousant en 1976 un gars de mon village, à mon village à qui j'ai fait les papiers, il m'a pourri la vie. Je suis arrivé à une étape dure et j'ai dû divorcer dès que mon dernier fils a eu ses 18 ans. J'aurais voulu divorcer plus tôt, mais je ne voulais pas séparer les enfants de leur père. Ainsi, mes enfants, ils ont tout vu, ils n'ont rien à me reprocher, ils savent que c'est leur père qui est un fautif. Acu tebɣa ad k-tini dagi, tebɣa ad k-d-tini belli aya tsacrifier justement, llant lḥalat, c'est pour ça i d-nenna chaque lɛebd ara d-iḥkun, ad d-iḥku lḥayat-is, donc on peut pas le juger, neɣ ur s-neqqar ara belli aya yerra-d ṭṭlem f lɛibad merra, f irgazen merra, neɣ f lxalat merra, chacun iḥekku-d lḥayat-is. Donc ass-agi-ni, tameṭṭut-agi-ni teḥka-d daɣen lḥayat-is, anida tettjustifier i warraw-is belli nekkini mačči d la faute-iw i d-kkiɣ, deg baba-twen i d-kkiɣ, la preuve c'est que tenna-yak même arraw-iw ɛelmen ansa d-kkiɣ. Donc teqqim d wergaz dans la souffrance juste bac ad d-kkren warraw-is armi d asmi wwḍen 18 ans, bac ad ṭṭfen décision weḥd-nsen. Donc le problème justement ass-agi-ni, anisa i d-yekka wannect-agi merra? Yekka-d di l'intérêt. Yekka-d di le matériel. Mais celui-là, teqsiṭ-agi-nni, ṣafi, lmeɛna-s teqsiṭ tameṭṭut-agi-nni, ad tt-iḥrez Rebbi, d aḥezzeb i teḥzeb. Benwa Tḥemma teqsiṭ-nni ilaq ad iḥezzeb di lɛebd. Ḥezzeb i warraw-is, ḥezzeb i wergaz-is, ḥezzeb i yiman-is. Tout d'abord, ḥezzeb i yiman-is, ḥezzeb i warraw-is. Tout à fait, tout à fait. Voilà. Et donc, ma d-tufiḍ ara tameṭṭut yettḥezziben, yettsetḥin, ma d-nniɣ tettsetḥi, tettsetḥi kullec, tettsetḥi iman-is, tettsetḥi imawlan-is, mbeɛd tettsetḥi lɛibad, à ce moment-là, tinna d tameṭṭut iwulmen. Ini-ak Kamal Nnas, ini-ak on est assoiffé, c'est tout, on sait pas le sens de la vie. Justement, justement, c'est ça. Parce que tura k-d-iniɣ, a Kamal, d awal lɛali d-nniḍ, on sait pas le sens de la vie. Sauf que, malheureusement, c'est que tout le monde connaît le sens de la vie. Parce que le sens de la vie, zik-nni, peut-être d axxam, d dderya, tameṭṭut, argaz, ad tɛicem lwaḥid, ad tɛicem akkit bien. Sauf que ass-agi-ni, le sens de la vie, c'est le matériel, c'est l'argent. Bien sûr, imi ara teṭṭalayeḍ yiwen, ad k-d-ḥkuɣ yiwet, d lɛib ciṭuḥ, mi d ak-tt-id-ḥkuɣ, tesɛa lmeɛna mliḥ, mliḥ, bac ad naweḍ même ar wannect-agi-ni i d-nniḍ akkagi-ni. Tella yiwet, ḥkiɣ-tt-id akka yiwen, ini-ak di taddart-nneɣ tella yiwet tcemmet akk taddart. Ini-ak teffeɣ i ubrid. Tenna-k baba-s meskin kan, d abuhali kan. Ini-ak merra heddren fell-as, ur yezmir ad iṭṭef yelli-s, ur yezmir ad iṭṭef yelli-s, ur yezmir ad iṭṭef yelli-s, ḥeqren-t ur t-ttlaɛin ara, ḥeqren-t ur t-ttlaɛin ara. Tenna iruḥ ɣer Yusef. Ini-ak umbeɛd, un certain moment kan yelli-s, ad truḥ kan ad d-tawi takamyunat kan, ad ten-tewwi-as-d la machine à laver. Ad truḥ kan, ad ten-as-d-tawi, ad ten-tewwi-as-d la gazinière. Aciṭuḥ kan, ad tuɣal kan, tewwi-as-d la télé d tameqqrant kan. Ya uɣalen, tuɣal-as-d même ṭumubil. Teffeɣ akken i ubrid. Tuɣal-as-d même ṭumubil. Yuɣal umbeɛd, ceyyiten-as, qqaren-as, ad ɣ-tawiḍ ar ṭṭbib, ad ɣ-tawiḍ ar dihin, ad nruḥ ad d-neqḍu. Après, kker-d yiwen din, ini-as, aḥeqq Rebbi, ini-as, lukan sɛiɣ yelli, amek i ad texdem akken, ad yi-tebnu axxam. Tfehmem-iyi-d acu i d lmeɛna-s? Wagi-nni tura s uqeṣṣer, parce que win iḥeqqren akkenni, yuɣal ttceyyiten-as, parce que yelli-s tebna-yas axxam, tewwi-yas-d leḥwari. Est-ce que ass-agi-nni naweḍ, xaṭer ma neṭṭalay juste le matériel, ar dagi ara naweḍ justement, ar da. Et après, si chacun est libre ad ixdem ayen yebɣa. Chacun est libre ad ixdem ayen yebɣa, ur njuji ara. Ass-agi-nni ma bɣiɣ ad jujiɣ yiwen, As-iniɣ acuɣer yelli-k, bah, yelli-s ad tekcem axxam, nekk ara ifinansин axxam-nni neɣ ṭṭumubil-nni ad d-yawin akkenni. Il y a beaucoup de filles qui se marient pour rentrer dans le rang marié. Le souci, manque tayri akked la communication. Fadila Fadi, oui, la communication, elle est très, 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 très importante. Ula ḥedd-itt tura. Anida ass-agi tameṭṭut, s-theddreḍ en face, i tettarra ccɣel, ma ur k-teḥsib ara, neɣ tameṭṭut ad tehder i wergaz ur tt-yeḥsib ara. Après, ur neẓri ara est-ce que ttɛicen lwaḥid, est-ce que zewǧen neɣ ur zwiǧen ara, est-ce que qerri-nsen, ur neẓri ara comment ça se passe qerri-nsen. Et Kamel, ok, oui, traduit, ok, oui. Voilà, tout à fait. La moitié des divorces, c'est l'argent. Meẓyan Lewnis, effectivement, la moitié des divorces, c'est l'argent. Parce que ass-agi-nni, lɛibad merra, ur neqqar ara kan ass-agi, ur neqqar ara kan belli d taqcict i yettqelliben, par exemple, lɛebd ma yesɛa iṣurdiyen, yesɛa ṭumubil akkit et tout. Tura, même imawlan, même imawlan, ad iṭil, est-ce que ɛwayli win ur yesɛi ara, donc xaṭi, malheureusement, c'est ça, il faut qu'on accepte. Il faut qu'on accepte ass-agi. Sauf que l'acceptation-nni tettawi-aɣ-d lmaḍerra anda nniḍen. Zik-nni aṭas, aṭas n lɛibad i yettruḥun, ttruḥun merra ar tmurt, ttruḥun merra ar tmurt, zewǧen, la plupart n lɛibad merra syin i d-zewǧen. Ass-agi-nni yuɛer, yuɛer, ass-agi ad tafeḍ Leqbayel, ad tafeḍ teddun d tberkanin. Ulac nniya, tanemmirt-im a Wiwi. Et donc, ass-agi, la moitié des divorces, c'est l'argent. Voilà. Et donc, ass-agi-nni, ur teddun ara s nniya, c'est normal. Ass-agi, neṭṭalay merra lfayda, lfayda, lfayda. Nenna-d lɛebd, amek ara yeqqar, ara yebrun i tmeṭṭut-is, yesɛa yis dderya, ad iruḥ ad iɛiwed yir tmecṭuḥt, c'est de l'intérêt, c'est pas du matériel, mais c'est un autre matériel. Donc, ass-agi, nenna-d, argaz, imar iwali lǧar-is yebna, am yelli-s teffeɣ ubrid, as-yini, maɛlic, ula deg ubrid akka, ad ssawḍeɣ akka, ula d nekk iɣwin. Donc, ass-agi-nni, on peut pas, ass-agi ur nezmir ara ad s-nini acuɣer i teffeɣ i ubrid, neɣ acuɣer i teǧǧiḍ yelli-k teffeɣ i ubrid, neɣ acuɣer i teǧǧiḍ mmi-k iffeɣ i ubrid. Ass-agi-nni, ikcem-aɣ-d nekkni le vice-nni, justement, l'intérêt, d wagi-nni i d problème. C'est un très, très, très grand problème. Anida nniɣ-awen-d les lives i nexdem ussan iɛeddan, c'était des live-agi f zzwaǧ-agi-nni, neḥbes live-nni exprès bac ad nẓer le résultat. Le résultat, amek, est-ce que lɛibad-agi zewǧen neɣ ur zwiǧen ara, d acu les difficultés i d-ufan, d acu les problèmes i d-ufan. Et la plupart du temps, sɛan merra des problèmes. Acuɣer? Parce que ulac nniya, ulac la communication. Win ad iqqar, izmer lḥal, ahat ad ruḥeɣ ar dagi ar Fransa, ahat f lekwaɣeḍ, win ad iqqar, ahat nekk ad ruḥeɣ, ulac, ulac, ulac nniya. Azul fell-am, a Nihal. Azul fell-awen, nemsebba. Azul. Ad d-rnuɣ kan yiwen wawal, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Ad d-rnuɣ ɣef zzwaǧ n win meqqren akked win mecṭuḥen, timecṭaḥ. Juste, c'est un conseil, non. Xaṭi. Win meqqren ad yaɣ tin meqqren, win meẓẓiyen ad yaɣ tin meẓẓiyen. C'est tout. Yak i zemreɣ ad d-iniɣ. Mais ça dépend, ça dépend. Ma d agla yiwet meẓẓiyet tebɣa lɛebd ameqqran. Ala, winna c'est l'intérêt. L'intérêt, win, l'intérêt kan winna. Tella tayri deg l'intérêt. Ulac tayri d tin mecṭuḥen d umɣar. Impossible. Impossible. Lɛeqliya n win meqqren d win mecṭuḥen, c'est pas pareil. D'accord, ḥem tefkiḍ direct l'exemple la cousine-inu. Anida tebra, yuɣ-itt yiwen wergaz d ameqqran, meqqer deg leɛmer mliḥ, iɣreb-itt waḥid s kra n 30 sna, iɛegg-itt-id ar Fransa, yuɣ-as axxam, yuɣ-as ṭumubil, tesɛedda lpirmi, mi ḥmalen, teqqim yid-s 10 snin, teqqim yid-s, tɛawen-it, tessker-it, terfed-it, et cetera. Donc tella tayri ur teǧǧi ara. Tella tayri ur teǧǧi ara, mais muqel anda i tt-yessers. Yesɛedda lpirmi s ṭumubil, yesɛa axxam, donc il a l'intérêt. C'est l'intérêt ɣur, d l'intérêt s wasteqqim. Lukan, semḥ-iyi, lukan ad taɣ amɣar yesɛan 70 ans, netta tesɛa 30 ans, ad truḥ ɣer lḥif, ad tseyyeq, ad texdem une femme de ménage, bac ad s-d-tawi iṣurdiyen, ad s-txelleṣ le loyer neɣ ad s-txelleṣ, wellah ur teqqim ur teqbil. Ḥeqqa Rebbi, a madame ar txeddem, wellah ar txeddem, wellah, a madame, c'est pas une généralité. Semḥ-iyi, ur d-heddreɣ ara ɣef la cousine-agi-inek, neɣ ad hedreɣ en général, tilawin i d-yusan si tmurt ar daki, ṛwant lḥif. Souffrent msakit. Xedment des heures de ménage, xedment bac ad xellṣent le loyer i yergazen-nsent, dɣa wagi dɣa tesɛa zzwaǧ wagi, non. Ça, c'est pas un mariage. Semḥ-iyi kan, monsieur Farouk. Wagi, teẓriḍ l'histoire déjà, nehder déjà copier, ça fait longtemps. Tout à fait, tout à fait, tout à fait. Ḥesses-d i wagi d acu i d-yenna, ini-am Fares Ɛeyyad. Ini-am, j'ai divorcé en 2014 après 10 ans de mariage car je l'ai trompée. Argaz-agi tura, steɛṛfeɣ s-yes, yenna-t-id, et c'est un très, très bon exemple ara nawi, au lieu ad t-nɛeyyer, ad s-nini bravo, kečč i d-yennan nniya-k. Ini-am, ɛac 10 snin d tmeṭṭut-is, divorcé en 2014 parce que ixdeɛ tameṭṭut-is. Pendant ɛamayen, ɛamayen netta ixdeɛ tameṭṭut-is. Yewweḍ-d lweqt anida tameṭṭut-is ur tessupporte ara, ruḥen msebran, ass-agi-nni ini-am ndemmeɣ. Ass-agi-nni bɣiɣ ad uɣaleɣ ad ẓreɣ yelli, ad s-iniɣ semmeḥ-iyi a yelli, semmeḥ-iyi ɣef wayen i xedmeɣ. Voilà. Ce qui veut dire, au fait, lɛebd ara ixedmen lḥaǧa, peut-être deg lweqt-nni ayen-is d ayen yelhan, mbeɛd par la suite yerra aḍar. Donc, bravo a gma-tneɣ. Tura kemmi ad nuɣal ar ɣur-m, ayen i d-tenniḍ tesɛiḍ lḥeqq. Ɛla ḥsab n wayen i d-tenniḍ, ur nezmir ara ad d-nini d lekdeb neɣ d ṣṣeḥ, neɣ, mais nezmer ad d-nini juste, lɛebd i imeqqren yezmer ad yaɣ tamecṭuḥt, tameṭṭut tameqqrant tezmer ad taɣ amecṭuḥ. Nekk ssneɣ lɛibad, nekk imi ara m-d-iniɣ, parce que ur d-xeddmeɣ ara live, parce que juste ad t-id-xedmeɣ. Nekk uqbel ad xedmeɣ live, ad ɣreɣ waḥid, 30, 40 medden, ad sen-poser des questions, ad sen-iniɣ amek, d acu tennam, d acu tennam, d acu tennam. Ɣliɣ-d nekk ɣef lɛibad, anida yiwen ssneɣ-t, ssneɣ-t akk personnellement, anida yuɣ tameṭṭut teɣleb-it waḥid s 40 sna. Teɣleb-it Macron, Macron. Yuɣ tameṭṭut, Brigitte. Teɣleb-it s wacḥal? Donc, ɣef acu, ad k-d-iniɣ yiwen wawal kan ad ruḥeɣ. Ɣef acu ur zewweǧ ara les jeunes akked temɣart? Ayɣer? Parce que lwaldin-is déjà asagin. Ayɣer asagin? Parce que ɣef dderya. Ur yettwali ara dderya ma yuɣ tamɣart. Il n'aura pas des enfants. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Donc, ad taɣeḍ kan lmetl-ik kan. Qqim kan d lmetl-ik, ad tɛerrayusiḍ ddunit-ik. Ma d agella amɣar ad yaɣ taqcict tamecṭuḥt neɣ tamɣart ad taɣ amecṭuḥ, neɣ. Après, kul yiwen d lɛeqliya-ines. Kul yiwen ad t-yɛin Rebbi deg ccɣel-is. Xaṭi, d awal lɛali. Monsieur Ṭariq, ṣafi Allah, ma s-weqmeɣ, lḥemdullah, ad wen-d-iniɣ bonne soirée, et live-agi, tanemmirt-im, yelha mliḥ, mliḥ. Bonne soirée. Tanemmirt-im, ṣaḥit a madame, ɛla xir, ṣaḥit. Donc, je suis juste, zriɣ a madame, sɛiɣ normalement, kul yiwen kan ad yaɣ timitar-is, sauf que ass-agi-nni ur d-neqqim ara deg tinna nezweǧ d lmitar, parce que ad nekcem dans l'intérêt. L'intérêt d acu-t? Tamecṭuḥt ara iqeblen ameqqran, parce que teqbel-it, parce que peut-être yesɛa iṣurdiyen, peut-être yesɛa ṭumubil, peut-être yesɛa axxam, peut-être yettɛic di l'étranger. Ameqqran-nni ara iruḥen akken ad yaɣ tamecṭuḥt, c'est un intérêt daɣen-nni, parce que lɛebd ameqqran ay yaɣen tamecṭuḥt, quand même, c'est bien, c'est une bonne affaire. Donc, c'est l'intérêt des deux côtés. Umbeɛd, imi ara awḍen ad ɛicen lwaḥid, après, yezmer lḥal ad tili nniya, ad tili tayri, yezmer lḥal ur tettili ara nniya, ur tettili ara tayri. Yezmer lḥal. Une raison, la dame dit, c'est un choix, une question d'équilibre, comme le dit un ami lol. Tanemmirt-im a Fadi, tout simplement. Et donc, kan wi yebɣan ad d-yali daɣen-nni, neɣ ma ulac ad s-nexdem la fin i live-agi-nni. Donc, nekkni, le but n live-agi-nni, c'est pas tout simplement obligé, ilaq ad nehder leɛyubat i yellan, ilaq ad nehder la trahison, lxedɛa i yellan auparavant, ilaq ad ten-id-nehder wigi merra, bac lɛibad ad ɛelmen d acu i iḍerrun. Akka ad d-iniɣ, toujours tamacahut, toujours tamacahut n lexdeɛ, tout à fait, tout à fait. Donc, d acu i d-nenna, nekkni, dagi-nni, ad wen-d-iniɣ, ḥeqq Rebbi, ttgallaɣ ara pour rien parce que ça sert à rien. D'ailleurs, xeddmeɣ deg yiwen umkan, ay d aẓaw dinna, xeddmeɣ waḥid, llan waḥid setta neɣ sebɛa les jeunes i yellan dinna. Wacu i yeǧǧan akk, bɣan akk ad zewǧen akk, bɣan akk. Ad tafeḍ d taṛumit, yiwen ad tafeḍ d taberkant, yiwen ad tafeḍ d ayennat neɣ kra. Mais si un jour, akken xaṭer, akken ad ruḥeɣ ad d-awiɣ di tmurt. Après, bac ad iruḥ ad d-yawi di tmurt, c'est un problème. Acuɣer? Parce que c'est tout simplement, sagi d-ikka wannect-agi, yekka-d di lexdeɛ. Parce que yiwen yexdeɛ, après lɛibad merra xeddɛen. Et malgré tout, avec mon ex, on est resté en bons termes et comme des amis malgré il est marié, je m'entends très bien. Tanemmirt-im a Wiza, justement, c'est ça, à partir du moment où le couple sɛan dderya, ilaq ad qqimen en très bons termes. Acuɣer? Parce que l'équilibre mental n warrac-nni, ilaq ad yili toujours la même, parce que ma d agella yettwali imawlan-is ttnaɣen, ça va pas. Ad iddu d baba-s, ad iǧǧ yemma-s d lekdeb, ad iddu d yemma-s, ad iǧǧ baba-s d lekdeb. Donc, malgré, de toute façon, akken yebɣu yili uqcic neɣ teqcict neɣ tmeṭṭut, baba-s diri-t, mais toujours d baba-s. ur yezmir ara ad inker baba-s. Bac ad yessaweḍ yiwen ad inker baba-s, il faut vraiment yexdem quelque chose. Donc, ass-agi-nni, nettwali, par exemple, anida, mi ara d-iruḥ yiwen ijewweǧ, toujours, ma d-iniɣ kan, iruḥ ijewweǧ tameṭṭut neɣ kra, c'est pas automatiquement d tameṭṭut i d-yewwi, yella wergaz d tameṭṭut i iruḥen. Clair de lune, tenna-yak ruḥ ar tmurt, wwiɣ-d yiwen ar dagi, xdem lekwaɣeḍ-is, iruḥ. Au contraire, yettɛawan imawlan-is, netta yebandoni-tt akk, et cetera. Donc, il faut pas la part des choses. Donc, ass-agi yiwen yesɛa zzher, iruḥ-d ar dagi, yexdem lḥaǧa, ad xellṣen merra wid i yellan deffir-nni. Mais le but, ass-agi-nni d acu-t? Ass-agi-nni, ki d-nenna tikkelt iɛeddan, wa d-uɣaleɣ ciṭuḥ ar tikkelt iɛeddan, deg nexdem les lives-nni, aṭas i yi-d-iceyyɛen des messages, ama d lxalat, ama d tiqcicin, ama d arrac, ama d irgazen, nnan-d, voilà, on est intéressé, on est intéressé. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, c'est très, très difficile. I nekkini, bac ad cfuɣ f lɛebd i d-yennan présenter-yi-d argaz neɣ présenter-yi-d tameṭṭut, c'est très, très difficile parce que mačči d lḥaǧa, yiwet lḥaǧa i yellan deg uqerruy-iw. Mais malgré ça, aṭas n lɛibad, ama d lxalat fkiɣ-asent numéro, amek i s-qqaren, Facebook n yergazen, ama d irgazen fkiɣ-asen Facebook n teqcicin di tmurt, et cetera. Xedmen akk les liens, et cetera, et cetera. Yella yiwen normalement ad d-yali ass-agi, parce que ssmana iɛeddan i iruḥ ar tmurt, ixeṭṭeb i taqcict-nni, justement, i s-d-présentiɣ akkenni. Yenna-k, ḥemdullah Rebbi, yenna-k ufiɣ-tt akken bɣiɣ akkenni, terzen, tetɛeqqel, thedder bien, et cetera. Yenna-d, voilà, yenna-d, c'est une très, très bonne chose, merci beaucoup. Deg wannect-agi merra, ḥaca yiwen i yellan. Donc, ur d-neqqar ara belli d tin n tmurt neɣ d win n tmurt i diri, ur d-neqqar ara d win izmer lḥal ass-agi, deg win dagi i d-tekka. Donc, ur neẓri ara. Mais le but ass-agi-nni, le but, c'est pourquoi? Amek i yezmer yiwen, d'ailleurs, c'était la question i d-npozi tikkelt iɛeddan, amek i yezmer yiwen ad iqenneɛ wiyaḍ belli d lɛali-t? Amek i yezmer ad iqenneɛ belli ur d-yewweḍ ar dagi, ur ixeddeɛ ara, ur yettruḥ ara? Nniɣ-awen-d, tameṭṭut tejweǧ-d ar dagi ar Fransa, terwel-as i wergaz-is, asmi texdem lekwaɣeḍ-is, tuɣal ar tmurt ad tejweǧ, yuɛer-as mliḥ mliḥ ad tejweǧ, parce que tugad fa ad d-tawi argaz ar Fransa, ad tt-yexdeɛ, ad iruḥ, parce que nettat yakan texdeɛ, truḥ. Et donc, annect-agi-nni, dewwirent deg uqerruy, ur ttruḥunt ara. Di tmurt, après ad d-yaweḍ un certain moment, anida lɣaci ad ttɛicen wway gar-asen, ad ttɛicen kan akka kan f udem n Rebbi, parce que zzwaǧ tura ulac. Mais il faut qu'ils prennent le temps de se connaître. Ben justement, c'est ce qu'ils ont fait. Waḥed 3 mois-agi neɣ 4 mois-agi, mi d-nexdem les lives-nni. Donc, ils ont eu le temps de se connaître. Il ne faut pas généraliser, les situations sont différentes, on peut bien tomber comme on peut bien regretter. Wa d ayen i d-neqqar deg ṣṣbeḥ a Wiza. Donc, nenna-d ass-agi, nenna-d, c'est pas seulement tekka-d, par exemple, di teqcict neɣ deg uqcic, des fois tettekka-d daɣen deg imawlan. Ur d-tefka yiwen anida, yiwen iruḥ yejweǧ, yewwi-d ar dagi daɣen, llan lmacakil n way gar-asen, yeɣra-yas i baba-s ar tmurt, ini-as atan i yellan, i yellan, i yellan, d acu i s-yenna, ini-as ḍebbret iqerray-nwen. Asmi s-tt-ifka, ini-as aql-in dagi, y a pas de problème. Ma yella kra i yellan, aql-in da. Asmi d-lḥeq ar dagi, ini-as ḍebbret iqerray-nwen, kunwi n way gar-awen, ur yi-d-ggaret ara nekkni. Mbeɛd, après, sebran, après, yuɣal, tuɣal s axxam, tuɣal s ṭumubil i baba-s, akk, et cetera. Ça aussi, c'est un problème, parce que, ki d-iqqar zgelli, ama d Ɛezdin, ama d Yusef, nniɣ, voilà, nniɣ, nekkni le problème-nneɣ, c'est quoi? Nniɣ, le problème, c'est que la communication. Truḥeḍ ad d-tawiḍ lɛebd, ad d-tawiḍ argaz neɣ ad d-tawiḍ tameṭṭut, asmi tt-id-tewwiḍ, yesɛa imawlan, asmi d-lḥeq ar dagi, up, ulac imawlan-nni. Ça aussi, c'est un problème. Donc, ass-agi ur d-teqqim ara. Cakina, cɣar ma d Yusef neɣ d Ɛezdin i d-yennan, d Ɛezdin waqila. Ini-ak zgelli, ini-ak, voilà, ini-ak ad truḥeḍ ad s-tḍelbeḍ zik-nni d imawlan i yettelḥaqen yessi-tsen, tura d tiqcicin d tyemmatin i yettelḥaqen yessi-tsen. Donc, tɛawed cwiya ddunit. Akken qqaren nekkni, yezmer lḥal ass-agi ad tafeḍ tameṭṭut theddeṛ yid-s, c'est l'équivalent n wergaz. Akken i tzemreḍ ad theddeṛ d wergaz, c'est l'équivalent, ad ak-d-iniɣ, uqcic amecṭuḥ neɣ je ne sais pas quoi. Donc, les rôles, ils sont inversés. Donc, argaz yuɣal deg umkan n tmeṭṭut, tameṭṭut tuɣal deg umkan n wergaz, argaz ad iwexxer as-yenkuger ɣer iman-iw, tameṭṭut ad teqqar d nekkini, et cetera. Mi annect-agi merra teddewwir f wayeḍ, yiwen ad tt-yexdem, wayeḍ ad tt-ixelleṣ. aussi responsable des ruptures. Tout à fait. Oui, tout à fait. Il faut bien choisir ta famille. C'est ça, c'est ça. C'est ça, ssneɣ yiwet teqcict di tmurt, tellement tesɛa nniya, tesɛa nniya, c'est une avocate. C'est une avocate. Ufiɣ-as-d yiwen dagi. I wayen d acu i d-yenna, ini-ak nekk a Ṭariq, ini-ak nekkini, je suis capable ad ruḥeɣ ar tmurt ad zewǧeɣ, y a aucun problème, à condition ad awḍeɣ ur txeddem ara. Donc taqcict-agi-nni, attan dagi tella, anida nniɣ-as, voilà, d tagi d la condition, tenna-yak jamais, tenna-yak nekk ad awḍeɣ ar din ad xedmeɣ. Et donc winna, ini-ak ihi, imi ad awḍeɣ ar deg ad texdem, ihi ur tt-ttaɣeɣ ara. Donc tagi tesɛa nniya, tezmer ad s-tini, ok, y a pas de problème, mais ad awḍeɣ ar deg ad texdem ayen tebɣa. Akken i winna, izmer ad s-yini, ah, tagini, imi i d-tenna à l'avance ad xedmeɣ, ce qui veut dire d lɛali-tt, ur teffir ara fell-i, ur texdiɛ ara neɣ quelque chose comme ça. Voilà. Donc, i sin yid-sen, ils ont mal calculé leur coup. Ils ont très mal calculé. Tinna tesɛa nniya ur teskaddeb ara, winna ur yesɛi ara nniya, neɣ ur ixeddem ara, ben, voilà, voilà. Après, taqcict-nni par la suite, tendem, tenna-d j'aurais dû. Après, tura, c'est lɛareb d ayen i yellan. Nek Faḍil Fati ssuq tlawin. I tura d acu ara wen-d-iniɣ, tura, ad d-iniɣ tura, même nekkini, on peut pas juger la famille, parce que mi ara teṭṭalayeḍ, nenna-d tikkelt iɛeddan ad yesɛu yiwen n lḥara, ad tawit waḥid rebɛa, xemsa les étages, ur izdeɣ ara même pas dinna, après ad tafeḍ yiwen lǧar-is, ad tafeḍ izdeɣ deg yiwen uxercuf akkagini, ad tafeḍ d les zincs i yesɛa, tkeččem i tiqit, et cetera. Donc, win obligé ad s-yini, ya Rebbi, lukan yefka-yi-d yiwen l'étage, i t-id-isers dagini. Tfehmem? C'est ça. Donc, mi ara neṭṭalay yiwen yesɛa ṭumubil, nekk ilaq ad sɛuɣ ṭumubil, ma teẓreḍ yiwen yesɛa iṣurdi, nekk ad sɛuɣ iṣurdi, ma teẓreḍ yiwen yuɣ-d la télé écran plat, ula d nekk ilaq ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ l'écran plat. Donc, c'est le matériel. Donc, ass-agini nettemɛanad. Mi ɛaned-nni nettemɛanad akkenni, yettawi-yaɣ-d lmeḍerra. Anda ɣ-t-id-yewwi, justement, deg wannect-agi. Donc, ass-agi, llan les jeunes dagi bɣan ad zewǧen, ama d tiqcicin, ama d arrac. Llan deg tmurt tiqcicin d warrac i yesɛan nniya daɣen bɣan ad zewǧen, mais malheureusement, c'est que wagi yexdeɛ, wagi yexdeɛ, wagi-nni yeskaddeb, wagi yeskaddeb, après, teḥṣel. Donc, tura ad nuɣal arma d yiwet n lḥaǧa, yeɛni ur keččmeɣ ara din, mi ad kecmeɣ ar din. C'est pour ça, ass-agini, ad qqaren lɣaci, tiqbayliyin-nneɣ tteddunt d iberkanen, tteffɣent d iɛraben, tteffɣent d icinwayen, nekkni s leqbayel-nneɣ ḥeqren-aɣ. On les a poussés. Parce que taqcict-nni ad d-iruḥen akken, par exemple, ad tɣer dagini, ma d agla tufa ara aqbayli ad tezweǧ, ad tezweǧ ad txemmem lekwaɣeḍ. Donc, ma tufa-d aberkan i s-ixemmem lekwaɣeḍ, ad teddu d uberkan, ma tufa-d acinwa, ad teddu d ucinwa, et ainsi de suite. Donc, nekkni ur nettxemmim ara. Nettxemmim juste yiwet n lḥaǧa kan, imagine iyi-texdeɛ, imagine iyi-texdeɛ. Daɣen, ad wen-d-iniɣ ḥeqq Rebbi, c'est très compliqué parce que ilaq ad s-tkecmeḍ yiwen ar daxel n wul-is, ar daxel uqerruy-is, bac ad teẓreḍ d acu i deg yettxemmim. C'est très, très difficile. Nniɣ-awen-d la société deg ara kecmen iṣurdiyen, dayen. Safi, safi waḥed aseggas ɣur-s-agi neɣ ɛamayen-agi, i wen-d-heddreɣ justement ɣef wannect-agi-nni. Acu ara wen-d-iniɣ a wladi, izmer lḥal azekka ad s-nɛiwed i live-agi-nni. Llan kra daɣen normalement ad d-alin, malheureusement ur d-ulin ara. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ yiwen, atah dagi i yella. Cfiɣ-as-d asmi yezweǧ di tmurt. Ad d-iniɣ isem-is, mi d-qqareɣ nom de famille-is, qqaren-as Muḥemmed. Cfiɣ-d asmi yezweǧ di tmurt. Ur nenwi ara akk ya, ur nenwi ara ad iɛic yid-s aseggas neɣ ɛamayen. Iba wten par tous les moyens. Safi ɛeddan qrib ɛeddan 30 ans yagi, 30 sna i zewǧen. Ruḥen-d lwaḥid ar dagini, ar l'Europe. Ttɛicen, sɛan dderya, ttɛicen lwaḥid ar ass-a, yerna ar ass-agini ad tafeḍ ad d-ixdem la photo netta d tmeṭṭut-is d warraw-is, aql-aɣ nuḥrem kan flan, nuḥrem kan flan. Ça, c'est de l'amour. Fehmit? Wagini qqaren-as tayri. Acuɣer Muḥemmed-agi il a réussi, wayeḍ il a pas réussi? Wen-d-rnuɣ yiwen nniḍen, tesɛa dagi yella gar-aneɣ, anida tameṭṭut iḥemmel-itt acḥal n sna, décidin-d ad zewǧen lwaḥid, asmi i d-truḥ ar dagi ar Fransa teqcict-nni, ce qui est normal, quelque part. yid-s waḥid 6 snin neɣ 7 snin, myussanen lwaḥid, telḥeq-d ar dagini, ar Fransa, bah, ilaq ad texdem lekwaɣeḍ, c'est tout à fait normal. Donc, tkupi la relation yid-s, truḥ texdem lekwaɣeḍ, parce que tezweǧ d yiwen nniḍen, netta teǧǧa-t. Il n'arrive pas à comprendre acuɣer 6 snin i ɛacen lwaḥid, qrib zewǧen dagini, mi leḥqen, telḥeq-d ar Fransa, truḥ tɛawed. Wteɣ ad s-d-sfehmeɣ belli le seul moyen i lɛebd ad ixdem lekwaɣeḍ dagi d zzwaǧ. Donc tameṭṭut-agi-nni ur tezmir ara ad k-traju bac ad d-truḥ ad k-id-tawi, neɣ daɣen c'est le cas daɣen n warrac daɣen i yesɛan timeddukal di tmurt, fiancés carrément, ad d-yaweḍ ar dagini, ad d-yaf iman-is yeḥṣel. Asmi yella yid-s di tmurt, ttɛicen très, très bien. Asmi d-ilḥeq ar dagini, ar l'Europe, yufa-d le seul moyen s ara yexdem lekwaɣeḍ-is, soit le contrat de travail, d'ailleurs ad nexdem un live peut-être ɣef wannect-agi daɣenni, soit d zzwaǧ. Zzwaǧ, c'est une valeur sûre. Zzwaǧ-agi-nni, yezmer ad ixdem lekwaɣeḍ-is très vite, très facilement. Donc, imi ara d-yaweḍ ar dagini, ad iwet amek ara isellek aqerruy-is. Xaṭer, c'est pas facile lɛebd ad yettɛic d lxuf. Win yesɛan lekwaɣeḍ dagi di Fransa, la le contrôle la police, ad t-afen wacu lekwaɣeḍ, ad t-ceyyɛen ar tmurt. Et donc, ma d yella s ddreɛ i yessaweḍ yewweḍ-d ar Fransa neɣ ar l'Europe, après, s wazekka ad t-rren ar tmurt, c'est un petit peu grave. Donc, d acu i xeddmen, malgré tella tayri-nni, malgré tella nniya, malgré tella leḥmala, mais di ṭṭil l'intérêt. L'intérêt-is d acu-t? Ad iruḥ ad yezweǧ. Tout simplement, ad tezweǧ bac ad texdem lekwaɣeḍ. Énormément de cas similaires. Tanemmirt-im a Wiza, il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup lɛibad i d-iḥekkun akkagini, anda ara k-inin, d aɛac lwaḥid. Wagini, malheureusement, aqcic-agini, après, yessaweḍ anida yessen yiwet nniḍen, donc tɛawen-it, ittu tayeḍ, et malheureusement, yeḍra-d wayen i d-yeḍran, msefraqen, ça veut dire yesɛa une double rupture. Alors, c'est trahir ses principes. Oh, a Fadila, c'est pas trahir ses principes, mais malheureusement, c'est que le seul moyen bac ad yesɛu yiwen dagini lekwaɣeḍ, dagini di l'Europe, ilaq-as zzwaǧ. Voilà. Ad nsali gma-tneɣ Nassim d aneggaru, après nruḥet ad ngennet, ulac tayri. Si, tayri tella, mais d l'intérêt. Ça, c'est l'intérêt qui est le plus important. Azul fell-ak a Nassim. Azul a Nassim. Allô. Ṭariq, azul merra fell-awen. Azul fell-ak a gma-tneɣ. Ça fait longtemps quand même. Tout à fait. Di tazwara, en fait, je m'excuse, kan kecmeɣ ɣer live, wida belli live iɛǧeb-iyi, mais le sujet, la base exacte, ur ẓriɣ d acu-t. Ulac nniya. Tisma llan wid bɣan ad zewǧen, mi ugaden. D'accord. Ça veut dire, en fait, par rapport à zzwaǧ, il y a vraiment des choses, pareil, je vois le mec qui fait de, c'est un, zzwaǧ, c'est un obstacle, c'est ça? Ah, c'est pas un obstacle, au fait, ulac nniya, ulac la communication, ulac rien du tout. Ça veut dire, au fait, lɛibad i yellan dagi, par exemple, di l'Europe, bɣan akk ad zewǧen, bɣan akk ad ruḥen ar tmurt ad zewǧen, mais ugaden yiwet lḥaǧa, ugaden ad ruḥen ad zewǧen, ad d-awḍen ar dagi, ama d argaz d tameṭṭut, ad xedmen lekwaɣeḍ ad ruḥen. Voilà. Ouais, ben, d'accord, ça veut dire, c'est juste, c'est un manque de confiance par rapport à l'équipe. Ouais. Voilà. D'accord. En fait, yezmer ad d-fkeɣ tamuɣli-inu kif akken nettwali, akken ssneɣ diɣen, teqqim kan tamuɣli-inu nekkini kan weḥd-i, mačči meḥsub ccɣel akken akk ttxemmimen akk medden, effectivement. Tella leḥmala ur nettbeddil ara, tella ttrebga ur nettnuzu ara. Ça veut dire, ma d akken trebbaḍ yelli-k neɣ mmi-k, effectivement, ad yili akken tebɣiḍ, akken tebɣiḍ ad tessedḥuḍ. Tella diɣen, par exemple, par rapport, llan diɣ imdanen, par exemple, ad tili teqcict-nni, xas akken dagi tettɛici neɣ ayennat, mais tellement, en fait, ccɣel tḥemmel la personne-nni, tḥemmel-it et tout, ccɣel tebɣa ad tɛic yid-s. Après, netta le but-ines diɣen aussi, d acu i yettqellib, c'est juste pour faire des papiers, puis ad iruḥ. Voilà, ça veut dire le problème qui se pose ass-agi, ma d akken nezmer ad nejmeɛ akk annect-agi, ad nexdem un petit résumé par rapport à annect-agi, je pense, kif akken nwala, je pense, d ttrebga i ixuṣṣen s waṭas. L'éducation des parents. Donc, j'ai pas accusé les parents par rapport à leur L'éducation. Et en même temps, le problème qui est ass-agi, ça veut dire, acuɣer zik-nni ulac annect-agi, acuɣer ass-agi yella? Ça veut dire, faut poser des questions aussi. Parce que zik-nni tella nniya, ulac daɣen, parce que lɛibad zik ttemɛawanen wway gar-asen. Ulac tinna win yesɛa ur yesɛi ara. Zik-nni win yesɛan ttɛawanen, lewziɛa, akkit, et cetera. Ass-agi-nni ur d-teqqim ara deg tinna kan yiwen ur yesɛi ara lemleḥ deg uxxam-is, neɣ ur yesɛi ara d acu ara yečč. Ass-agi-nni, lemɛanda deg ṭumubilat, deg leḥwari, deg ṣṣurdiyen, akkit, et cetera. Donc, le monde est différent. Tura kečč mi ara d-tiniḍ, par exemple, imawlan, teqqim-d deg ttrebga. Ya qqaren-as un cas de force majeure. Acu mi qqaren un cas de force majeure? Par exemple, un exemple, keččini tura tesɛiḍ yelli-k. Keččini tesɛiḍ les principes, tṛebbaḍ-tt bien. Mais comme par hasard txedmeḍ une société, texṣer deg-s, lḥukuma tettalas-ak 200 melyun neɣ je ne sais pas quoi. Ass-agi yewweḍ-d lweqt anida iruḥ-d i uẓɣwali, ad d-iruḥ, tḥemmel-it, ak-tini baba d wagi bɣiɣ, as-tiniḍ xaṭi a yelli kan, rju kan, wagi yesɛa iṣurdiyen, ad yi-iɛiwen ad xellṣeɣ akridi-inu. Yeqqar-as un cas de force majeure. Tinna, neɣ win ara d-iruḥen ar Fransa, par exemple, i leqraya, yesɛa neɣ tesɛa win i tḥemmel deg tmurt, neɣ win i iḥemmel deg tmurt, mi ara d-ilḥeq ar dagini, la première des choses ara yeṭṭaleb, amek ara yexdem lekwaɣeḍ. Ad d-iniɣ, semmeḥ-iyi dagi, il y a un point msefhameɣ fell-as nekk yid-k, ɣef wacu. Ma dagi, par exemple, ad tezweǧ, bon, ad tesɛu yelli, ad tezweǧ, bon, ad d-tini, ad d-truḥ, ad d-tini baba, bɣiɣ ad aɣeɣ yiwen, xaṭer keččini, la société-nni deg tekwidi, teḥwaǧeḍ idrimen, nekk ad aɣeɣ wagi, xaṭer yesɛa bac ad k-iɛiwen. Dinna, je pense, il y a en fait un grand problème. Yezmer ad d-nini balak ahat, même, yezmer ad yekcem même deg twacult, yezmer ad yessexreb tawacult, yezmer ad yessexreb tout. Ça veut dire, en fait, a Ṭariq a gma, leḥmala amek tleḥḥu. Leḥmala mačči d iṣurdiyen. Yezmer, par exemple, yezmer ad d-taɣeḍ deg urgaz, par exemple. Ma deg la série yelli-k, par exemple, keččini tesɛiḍ l'usine ikudi, ma argaz-nni, meḥsub normal kan i yella ur yesɛi ara iṣurdiyen neɣ ayennat, mais yezmer lḥal, pendant 2 ou 3 ans, avec ses idées, avec ses efforts et tout, yezmer ad taméliorer ayen akken tebɣiḍ, yernu ad tɛiceḍ en paix. Ça veut dire, mačči d l'argent-nni i k-ixedmen le bonheur. L'argent ne fait pas de bonheur dans la vie. Il contribue. Mais il y a une chose. Keččini, tagi l'affaire-agi-nni ukridi ur k-teɛni ara. Donc, aql-ak-id deg lewseɛ i telliḍ. Mi lɛebd-nni ara yili akken deg leḥris. Xaṭi, semmeḥ-iyi, ur yettraǧu ara. Aǧi, semmeḥ-iyi. Aǧi, xaṭi, semmeḥ-iyi. Aǧi, xaṭi, tagi, c'est une histoire, en même temps, balak yella win d-isellen akka actuellement, en fait, isem-iyi. Ɣur-s akka teqsiḍ akka déjà. En fait, baba-s akka ikudi, en même temps, netta yexdem akka, tout, et cetera. Après, finalement, bon, en fait, mačči ma yella avant, yella après, mais meḥsub dɣa mačči dɣa iṣubb belkul, mais quand même ça va ciṭuḥ, ma akka d-nni normal kan i yella, mais mačči comme avant. Après, en fait, avec le temps, après, dans 3 ans, yuɣal amélioré, yuɣal exceptionnel. Et alors, yiwwas, ncallah, yiwwas, ncallah, xaṭer nekk, j'ai pas exprimé deffir-s, autant que netta meḥsub ur yeẓri ara. Ma tebɣiḍ yiwwas ad qeṣṣreɣ nekk yid-s, ma deg la yeqbel neɣ acu, xas meḥsub ccɣel akka, d-sbeggen udem-is neɣ acu, ad k-d-yeḥku lkayas-nnes personnel, twalaḍ amek meḥsub tleḥḥu ddunit. Eh ben, dinna ḥefḍeɣ déjà un pas. Non, ça veut dire la vie, c'est pas de l'argent. Ḥess-iyi-d ad k-d-iniɣ lḥaǧa. Deg ufus-ik, wagi d afus, wagi d afus-iw wagi. Sɛiɣ xemsa iḍudan, pourtant d afus-iw, mi yiwen ma yettcaba ar wayeḍ. Ça veut dire, lɛibad, la yiwen yesɛa deg uqerruy-is l'esprit, amek i qqaren, l'esprit du commerce. Ça veut dire yessen. Ça veut dire, même yesɛa crédit, ur yettagad ara ad iḍebber aqerruy-is. Mais llan lɛibad ur zmiren ara. Donc, attends, attends, par exemple, atan keččini, ad tesɛuḍ l'usine ikudi. Kečč tesɛiḍ, ad k-d-fkan exemple, balak ahat tesɛiḍ yessi-k neɣ acu, est-ce que tzemreḍ ad terreḍ au marché bac kan trebḥeḍ l'usine-inek? Ad terreḍ sur le marché? Oui, ma iḥettem-iyi lḥal. Ad tezzenzeḍ comme rien? Mačči d zzwaǧ. D zzwaǧ a mmi-s n tmurt, ur xeddem ara la différence gar ma tleḥqeḍ d tikci d mi ara tzewǧeḍ. A Ṭariq, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi, yeqqen nemsefham deg la ad tessiwḍeḍ les pensées-agi, wakken ad tefkeḍ yelli-k i yiwen, par exemple, ahat ur tt-yeḥmil ara, nettat ur t-tḥemmil ara. À par rapport keččini, le but-inek, ɣef wacu bac ad d-yaki la société-inek, ad tesɛuḍ iṣurdiyen. Mais ad txedmeḍ l'avenir n yelli-k-nni, ad txedmeḍ leḥmala gar urgaz-nni, est-ce que ḥemmel, ur tt-yeḥmil ara. Ad k-d-rnuɣ yiwet, ad k-d-répondiɣ, ad k-d-répondiɣ, ad k-d-rnuɣ. Argaz-nni ixeddem-d akridi f uqerruy-is, f lǧal n warraw-is. Llan dderya ad ak-inin: "A baba, ok, y a aucun problème. Puisque txedmeḍ-d akridi-agi fell-aneɣ, nekk ad sacrifier daɣen fell-ak." Semmeḥ-iyi, nekk, xaṭi, Ṭariq, nekk ssneɣ i teqbaylit, nekk amek i tt-ssneɣ, ma d agla, par exemple, yezmer ad texdem akridi, ma d agla n wayen, ma nneɣ nekkni, bon, balak yezmer ad sɛuɣ yessetma, ad sɛuɣ atmaten-iw, et cetera. Ma wid abad ur nezmir ad navansi zdat neɣ acu, on peut faire un crédit. Mais bac akken ad fkeɣ, par exemple, taqcict par intérêt, i win yesɛan, bac akken ad rebḥeɣ ccini-ines, wakken nekk ad avansiɣ nekkini, dinna, je pense, am akken nniɣ taqcict-nni, en plus, d ddeɛwessu tameqqrant, xaṭer acuɣer taqcict, quand même, ma femme, c'est un être humain. D'accord, zemreɣ ad k-d-rnuɣ yiwet, ad k-d-rnuɣ yiwet, parce que ad k-d-rnuɣ yiwet, yiwet kan. Tɛermeḍ bac llan lɛibad i yesɛan akridi xenqen iman-nsen, nɣan iman-nsen, parce que zemren ad rren akridi. De préférence, de préférence, de préférence, ad tenɣeḍ iman-ik keččini, wala ad teskerheḍ ddunit n yelli-k neɣ n yessi-k, s yir zdat, éternellement, ur tezmireḍ même pas ad tneṭqeḍ, ur tezmireḍ, ddunit akk ad truḥ carrément, ad tpensiḍ autrement, ur tɛiceḍ jamais ad tɛiceḍ akken bɣiḍ. Donc, mi s tmurt ur tfuk ara. Donc, mi ara yenɣ iman-is, umbeɛd akridi-nni yeqqim-d i warraw-is. Semmeḥ-iyi, ay a Ṭariq, a yemmi. Win yenɣan iman-is, c'est un faible. C'est un faible d'esprit. Wagi, c'est un faible d'esprit, sincèrement. Ma d agla, yella yiwen yesɛa akridi. Aṭas i yellan dagi kan di Japun, ad twali. Llan wid, et cetera, sɛan, après, tṣubb teswiɛt fell-asen. Mais yusa-d wass, par exemple, yusa-d wass anda, par exemple, sersen leɛqel-nsen, xedmen aɣrum-nsen, ttɛicin normal. Qqaren-ak une chance, sɛeddi kan abrid, mačči deux fois. Amek tmurt ad k-d-rnuɣ yiwet nniḍen. Yella yiwen yezweǧ par amour. Ɛeddant 23 ans, yezweǧ, d ayen i ẓriɣ nekk. Par amour. Tfehmeḍ? D lɛebd i yesɛan, yesɛa, ur ixuṣṣ ara. Teǧǧa-t tmeṭṭut-is truḥ. Tfehmeḍ-iyi? Et pourtant, il y a pas une question n baba-s yesɛa kridi neɣ ur yesɛi ara. Llant lxalat, juste bac ad rewlent deg uxxam. Jebjent yergazen ur ḥemmlent ara, même pas. Raju, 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 raju. Tenniḍ-iyi-d ufant argaz ma yesɛa kridi, amek i yettsacrifier. Llant teqcicin, dégoûtées deg uxxam, tellement ɛyant deg uxxam, qebblent le premier venu. Ttɛicent. Tella yiwet da, atan tekteb-iyi-d message dagi yakan. Exactement, exactement, exactement. C'est vrai, je suis tout à fait d'accord yid-k. Les cas-agi, nag-d, acu, ma akken i d-truḥ, i d-tezwar sujet, nag Ṭariq, nag, il y a plusieurs cas. Nag, ma d-nehḍer kan f les cas-agi par rapport, en tant que sport, le sujet par rapport à la richesse, par rapport à win yellan yesɛa, akked win ur nesɛi ara, puis ma d yefki-s et tout. Ça veut dire, en fait, il y a plusieurs cas. Llan kra zewǧen par amour, xas ur sɛin ara, et puis ad uɣalen, par exemple, ils sont pas bien, zeɛma ad divorcin. Llan kra d yellan sɛan, ad qqimen éternellement. Iruḥ ɣer Nassim. Acu ara k-iniɣ a Nassim? De toute façon, ad s-nɛiwed azekka i live-agi-nni. Wid yebɣan ad d-ruḥen, ad nezhen avec un énorme plaisir, ad d-alin daɣen-nni. Nassim, j'aime bien ki tḥekkuḍ tranquille, s leɛqel, c'est très, très bien. Donc, la façon daɣen-nni i s-ihedder daɣen-nni. Mais tella yiwet lḥaǧa kan, tella yiwet lḥaǧa kan ilaq ad tɛelmeḍ yis belli qqaren-as il y a des cas de force majeure. Llan lɛibad seddan i lxalat-nsen deg leqmer. Tfehmeḍ-iyi? Lɛibad, yuɣal-d Nassim. Donc, llan lɛibad a Nassim, llan lɛibad a Nassim, anida d lɛibad, juste bac ad selken iqerray-nsen, ttelḥaqen yessi-tsen. Llant lxalat anida jewjent parce que ɛyant deg uxxam-nsent. Il y a des choses, a Nassim, tu es jeune, je pense à peu près 23, 24 ans, quelque chose comme ça. Donc, non, plus, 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 Allah ibarek, comme ur k-ttwaliɣ ara, donc, nniɣ-as ahit akken i yesɛa. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, presque les trentaines. Allah ibarek, Allah ibarek. Di tmurt i tettiliḍ neɣ dagi? Anɛam? Deg tmurt i tettiliḍ neɣ dagi? Akka, des fois akka, des fois akka. Très bien, très, très bien. Hak d-necwec deg tmurt. Mais le point, en fait, qui est très sensible à Tariq, ça veut dire, il a par exemple dans un sujet important. Et en plus, j'aimerais bien, en fait, iqadder kimdanen ad fken timuɣliwin-nsen aussi, xaṭer acu ma d agella ad semḥasen kan nutni, xaṭer des fois llan wigad isemḥasen, mais ad bɣun ad d-inin lḥaǧa mi ttsetḥin. Ça veut dire, il faut faire un barrière i leḥya-nni, en plus d yumdan, neɣ am tmeṭṭut, neɣ am ad d-fken tamuɣli-nsen, akken walan leḥsab la situation-nni, ad tt-sfehmen, balak ahat, balak ayen i d-teqqareḍ kečč i tɣelḍeḍ, ayen i d-teqqareḍ nekk ɣelḍeɣ. Ça veut dire, ma parmi deg neḥḍer, nwala akk la situation amek tella, neṭṭef-d les repères amek llan akk, amek ttxemmimen akk yimdanen. Après, nezmer ad nexdem une solution tamecṭuḥt, mačči d tameqqrant, xaṭer ur zmireɣ ad ṭṭfeɣ une solution tameqqrant, autant que aṭas n yimdanen, am kul amek yettxemmim. Mais quand même, on va essayer d'éviter, par exemple, ayen akka iḍerrun akka par rapport ɣef ccɣel-agi. Si Nassim, tenniḍ-d awal yelha. Kif d-yenna lḥaǧa, il faut qu'on accepte. Parce que ass-agi, win yettɛicen dagi di l'Europe, yebɣa ad yezweǧ di tmurt, il n'a pas le choix. Tameṭṭut i yettilin di tmurt, neɣ argaz i yellan di tmurt, yebɣa ad yezweǧ ar Fransa, il n'a pas le choix. Et donc, ass-agi, wid yellan deg tmurt ččan tiɣrit parce que imenza xedɛen, nutni ttxelliṣen. Wid i yellan dagini, wiyaḍ ttwaxedɛen, donc ugaden ad ttwaxedɛen, donc ur ttruḥun ara ad ruḥen ad zewǧen. Et donc, ass-agi, il faut qu'on accepte une situation belli ur teqqim ara tinna n nnif, neɣ ttrebga, neɣ quelque chose comme ça. Tura ilaq ad nbedd di l'intérêt. Voilà. Ata semḥ-iyi, anda ttruḥuɣ deg yiwen point ur nlaq ara. Nesɛa yiwen point ur ilaq akk ad nruḥ deg-s. Il faut pas d-tiniḍ belli ccɣel ad nruḥ. Non, ur nettruḥ ara, xaṭer acuɣer? Ixdem-tt yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, mais pas tout le monde. Ça veut dire, on va essayer de récupérer, ad d-nerr, par exemple, l'éducation n les parents n zik, ad d-nerr le principe-nni. Après, nezmer ad avancer. Mais c'est irréversible. Nassim, ur tezmireḍ ara ad d-terreḍ tin n zik. Ur tezmireḍ ara, yiwen ma yezmer ad d-yerr tin n zik. Acuɣer ur nezmir ara? C'est l'acceptation. Il faut que tu acceptes, les temps ont changé. La société, elle a changé. Il faut que tu acceptes. Non, en fait, semḥ-iyi, ur d-heddeṛ ara par rapport, par exemple, à la coutume, en fait, à la coutume, neɣ par rapport à zik, neɣ la tradition, neɣ zik et tout. Ẓriɣ belli le monde était avancé. Mais en fait, par exemple, par rapport, par exemple, ar taddart-ik, est-ce que tu trouves des choses, mais que tu achètes l'étranger, c'est différent. La société change. Akken yebɣu yili lḥal change. Ad k-tefk la preuve belli change, ad k-tefk la preuve. Aɣrum yettnuz. Aɣrum. Deg tmurt, nehder dagi di l'Europe. Aɣrum yettnuz. Lmeḍruɛ yettnuz deg tḥanut. Tfehmeḍ-iyi-d? Ad k-d-rnuɣ yiwet nniḍen, ad k-d-rnuɣ yiwet nniḍen. C'est que nekkni dagini peut-être ahi nettawi arraw-nneɣ ẓerren tayaziḍt taɣyult, puisque ur nezmir ara nɛeggec tiyuzaḍ daxel l'HLM. Sauf di tmurt, sauf di tmurt, dans un zoo, yella le zoo dinna deg Uqbu, anida ttruḥun ẓerren les familles d Leqbayel, ẓerren aɣyul, ḥaca samɛin, ẓerren tiyuzaḍ, ẓerren tiɣeṭṭen, akk, et cetera. Ccɣel am akkenni, ccɣel am akkenni. Donc, c'est irréversible. Ayen i yettɛic zik, dayen, c'est fini. On est en 2022, ur nezmir ara même pas nuɣal ar février 2022. Nɛedda si février. Et donc, tura aql-aɣ nteddu ar zdat, nteddu ar yiwen lweqt, il faut qu'ad t-nacceptit. Ilaq ad nqeblet lweqt-nni i yettɛic akkenni. Question, moi, je... Vas-y, ouais, vas-y. C'est quoi, par exemple, en fait, la solution par rapport à, en fait, en tant que teqqareḍ belli nekkni atan c'est pas autre chose. C'est quoi la solution en tant que Kabyle, hein? En tant que Kabyle. En tant que d Aqbayli. La solution, c'est quoi? Non? Vas-y, vas-y, vas-y. C'est quoi la solution par rapport en tant que Kabyle, nekkni? C'est quoi la solution? Facu, facu, facu. Bah, en fait, zzwaǧ. Zzwaǧ, ad k-d-iniɣ lḥaǧa, nekkni, la société-nneɣ, nniɣ-awen texṣer mliḥ, mliḥ akk-ya. Mliḥ, à un point, anida ad tt-yessexṣer, c'est le matériel, d iṣurdiyen, iṣurdiyen i tt-yessexṣer. Tfehmeḍ-iyi-d? C'est tout. Ass-agi, ḥess-iyi-d ad k-tefhem ḥaǧa. Anda ara twaliḍ, par exemple, lgaz zik-nni, ttekka zik. Bac ad k-d-iniɣ belli c'est irréversible. Ciṭuḥ c'est l'évolution, Ciṭuḥ d lɛeqliya, Allah ɣaleb. Zik-nni tameṭṭut ara iruḥen ar Fransa, oh, d lɛib, d lɛib, d lɛib. Tura ass-agi ttruḥunt teqcicin ɣɣarent. C'est l'évolution. Ça fait partie de la société. Et ça fait partie de la société. Sauf que win i yesɛan yelli-s, semmeḥ-iyi, win i yesɛan yelli-s, par exemple, teɣɣar deg tmurt neɣ txeddem deg tmurt. Acḥal s-tettawi? S-tettawi amelyun, sin. C'est tout. Win i d-iceyyɛen yelli-s ar Fransa, acḥal cceyyeɛ? Cceyyeɛ 100 euros, 200 euros. 100 euros, ça fait 2 imelyan. 200 euros, ça fait 4 imelyan. Et donc, 200 euros par rapport à 1000 euros, c'est rien du tout. Et donc, est-ce que tu préfères, winna argaz-nni, ad iǧǧ yelli-s ad tɣer di tmurt, neɣ ad tewwet partout les moyens, ad tt-id-iceyyeɛ à l'étranger? Ce sont deux choses différentes. Maɛlic, je suis d'accord. Est-ce que, en fait, bon, je te pose une question. Vas-y. Est-ce que, parce que ta question, yelli, de préférence, ad tessekcem 1 million, ẓrat d acu-tt, txeddem di leḥlal, wala ad tessekcem 2000 euros, ur ẓriɣ acu txeddem, en plus, balak ahat, waḥed nniḍen. Ad ak-d-répondiɣ. Ma d nekki personnellement, ad ak-d-iniɣ, nekk yelli ur teḥwaǧ ara même pas ad texdem, parce que aql-i xeddmeɣ fell-as. Tagi yiwet. Tebɣa ad texdem i nettat, personnellement, tesɛa des projets, texdem f yiman-is. Tfehmeḍ-iyi? Donc, ass-agi, ur ttkaliɣ ara fell-i bac ad yi-terfed. Attends, attends, fehmeɣ-k ad d-kečč, ẓer tamuɣli-inek, ssneɣ-k, tabaɛeɣ-k depuis longtemps, ssneɣ tamuɣli-inek mliḥ. Illa kan ẓer, tella kan yiwet lḥaǧa kan, en fait, teddivi mliḥ, mliḥ, mliḥ. En même temps, nessi ilaq ad tt-id-nini akken i teswiɛt, mais malheureusement, on n'a pas eu cette chance, tellement, en fait, fcin akk yimdanen, et tout. Même keččini, en fait, lweqt-nni telliḍ en force, les lives et tout. Mais, en fait, amek ad d-iniɣ, balak ahat ad d-yas wass wanda balak ahat ad nwalit lecɣal-agi, wakken ad qeɛɛden, wakken ad améliorer. C'est juste xaṭer acuɣer amdan toujours, amdan toujours yettaǧǧen deg leḥrama-ines, i wakken ad yefk la liberté i wayen ur nemɛin ara, yettawi-d lexsara, ama i yiman-is, ama i taddart-is, ama i udrum-is. C'est-à-dire, de préférence, ad ɛiceɣ, semmeḥ-iyi Ṭariq, ad kfiɣ kan awal-iw. De préférence, ad ɛiceɣ pauvre, avec ma dignité, u ad ɛiceɣ comme un riche, sans valeur. Ad d-répondiɣ. Awal tenniḍ tizegli, awal tenniḍ tizegli, tenniḍ l'argent ne fait pas le bonheur, mais il contribue. Wagini, kečč tenniḍ-t-id parce que peut-être tu es célibataire, neɣ peut-être parce que tesɛiḍ une bonne situation. Non, je suis fiancé, Ṭariq. Et donc, tesɛiḍ une bonne situation. Voilà. La deuxième des choses, c'est que, la deuxième des choses, keččini ayen i tettxemmimeḍ, merra, wid, zemreɣ ad k-d-iniɣ, wid i yi-yettabaɛen akk, wid i yi-d-yettḥessisen merra, je pense qu'ils pensent la même chose am keččini. Parce que nekkini, c'est vrai. Nekkini, bon, en fait, xaṭi. Bon, en fait, mais les jeunes, comme des commentaires, mais quelqu'un qui était contre, ayen teqqareḍ, ad d-yini. Les jeunes. Xaṭi, ayen i d-tenniḍ akk, ar din i d-tedduɣ, justement, a Nassim, ar din i d-tedduɣ. Kečč ayen i d-teqqareḍ keččini, la plupart n wid i yi-ttabaɛen merra, ils sont pour, d ayen merra i bɣan akk, bɣan ad d-uɣalen akk ar tin n zik. Mais malheureusement, malheureusement, c'est que il y a le côté matériel toujours. Tefka un exemple très simple, très simple. Ayen iɛnan merra la collectivité, ur t-xeddmen ara. Axxam, par exemple, wagi l'exemple i d-fkiɣ tikkelt iɛeddan. Anida nniɣ-d lɛibad merra zeddigit yexxamen-nsen, mais la cage d'escalier temsex, jamais yiwen ad itt-nettoyer, ad s-yini ma nettoyer-tt, walu ur tt-yettnettoyer ara. Berra l'immeuble-nni ad tafeḍ yemsex. Amek ara tessizdigeḍ deg uxxam-ik, ur tessizdigeḍ ara ddaw, deg umnar n tewwurt. Tfehmeḍ-iyi? Ça, c'est un problème. À partir du moment anida yiwen ad s-yini, c'est pas grave, nekk ad nettoyer, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna, anida tella yiwet la cuisine-inu. Ruḥen peinturin axxam, iqqim-d la peinture, peinturin merra la cage d'escalier-nni. Tfehmeḍ-iyi-d? Iwa ara tt-ixedmen. Ṭṭalen lǧiran-nni, walan peinturin-d akk, u nutni daɣen acu i xedmen, uɣen-d la peinture, ɛawden-as merra i le bâtiment-nni s zdaxel. Ad tkecmeḍ ar daxel, c'est un grand plaisir. Donc, qlilit lɛibad iruḥen ad xedmen lḥaǧa i la collectivité. Xeddmen merra kullec, c'est personnel, mais ad d-taweḍ lḥaǧa i la collectivité ur xeddmen ara. Sauf que nekkni zik nxeddem i la collectivité, ur nxeddem ara des trucs personnels. Yiwen ixuṣṣ-it lemleḥ, ad s-fken lemleḥ, yiwen txuṣṣ-it tzemmurt, ad s-fken tazemmurt, yiwen ixuṣṣ-it, et cetera. Ass-agi ulac-itt dinna. Ass-agi ulac-itt. Tella nniya mliḥ. Voilà. Ruḥ tura les commentaires merra akk, les commentaires merra, ɣriɣ-ten akk, smeḥ-iyi ur d-répondiɣ ara. Les commentaires merra heddren ɣef la même chose, heddren merra ɣef nniya, ɣef la communication, heddren merra ɣef uɛiwen, heddren merra ɣef lexdeɛ, parce que iqerḥ-iten lḥal, iɣaḍ-iten lḥal. Ass-agi-nni, d-fkeɣ yiwet kan, normalement ur keččmeɣ ara din, ma ad kecmeɣ quand même. Ass-agi bac ad teẓreḍ belli c'est irréversible, belli Leqbayel-nneɣ zik, ils sont unis. C'est l'union fait la force, et cetera. Ass-agi-nni i k-d-ihedder yiwen live s lmeɛna, ad t-tabaɛen 20 medden, ad tafeḍ yiwen ad t-ttneɛɛilen, ad t-ssexṣaren, et cetera, ad t-tabaɛen, c'est des milliers de personnes. Amek i tebɣiḍ ad tuɣaleḍ ar tin n zik? Amek i tebɣiḍ ad tuɣaleḍ ar tin n zik? Ẓriɣ, d akken ẓriɣ kullec. Voilà. Ini-d a Nassim, ma tesɛiḍ un dernier mot, parce que d axeddam. Et donc, de toute façon, azekka leɛca, ad s-nɛiwed i live nniḍen, wa nehder daɣen ɣef la même chose. D'accord, en fait, c'est juste kan bɣiɣ ad d-iniɣ kan awal aneggaru par rapport ɣef wayen akka i d-tewwiḍ, en fait, c'est un bon sujet quand même. Il faut iqad wa d ɣur-s, xaṭer mazal meḥsub, mazal ilaq ad yiwen ad d-yalin, ilaq ad npartaji, ilaq Voilà, surtout d apartaji-nni. Voilà, xaṭer cwiya ma d agella ad nesteqsa kan deg 15, 20 personnes, ça veut dire yiwen i d-ixedmen j'aime, yiwen i d-ixedmen commentaire, ça marche. L'information tettɛeddi ara. Ça veut dire, avant de txedmeḍ un live, il faut que ad txedmeḍ une notification, bac ad npartaji, ad nẓer belli txedmeḍ un live, et puis ma d'après, ad d-alin aṭas n yimdanen, mačči ḥayen kini kan yiwen am nekk, ad d-alin aṭas n yimdanen, ad d-fken timuɣliwin-nsen, ad d-fken les idées-nsen, ma d'après dinna, on peut résumer quelque chose. Amek ttxemmimen yimdanen-agi-nneɣ, d acu i yellan, par exemple, compréhension-nsen, d acu i ilaq, par exemple, ad tili, est-ce que on peut continuer akkagi, est-ce que ilaq ad nuɣal am zik, est-ce que ilaq ad ndiminuer, ilaq, ça veut dire, il y a en fait des choses après, en fait, à voir. Ilaq ad nexdem quelque chose. Exactement. Ad k-d-iniɣ ḥaǧa, Nassim. Tura nekkini ssneɣ lɛibad, ils sont très, très calés dans le domaine-agi, domaine, le mariage, le divorce, et cetera. Même nekki, je me suis beaucoup documenté, ɣriɣ, steqsaɣ, et cetera. Donc, zemreɣ ad kecmeɣ ar tinna, les problèmes, amek i ttruḥun, et cetera. Mais nekkini, le premier live et le deuxième live, il faut, bɣiɣ ad fkeɣ la parole i merra. Lɛibad merra ad d-hedren. Après ad d-nuɣal. Exactement. Voilà. Exactement. Parce que yiwen yečča tiɣrit, ilaq ad yesɛu un endroit anda ara d-isuffeɣ. Anda ara d-isuffeɣ d acu i d-iqerḥen. Exactement. Mačči kif ara k-d-iniɣ. Tura keččini, par exemple, ahan tefkiḍ-d, ma kan ad d-tella tawwurt i win akken iḥebsen. Voilà. Ma d'après netta ad d-yehder, il peut exprimer comme il veut. Après, kečč ad tjujiḍ, après, et en fait, ma d'après, à la fin, asma twaliḍ belli meḥsub ilaq ad nexdem meḥsub la fin du live-nni et tout. Ma d akken nessen ciṭuḥ les lois, et c'est beaucoup mieux. Non, en vrai, ad nesteqsi win yessen akka ciṭuḥ la loi et tout. Après, en fait, ad nwali, ad njuji, nwali meḥsub amek tella la situation actuellement, amek i ilaq ad nuɣal am zik, est-ce qu'on peut, est-ce qu'on peut pas, est-ce que, comment, d'après, déjà, on peut faire quelque chose. Voilà, c'est pas un, en fait, c'est pas un live d'une demi-heure, je peux en fait résumer tout. C'est pas possible. De toute façon, a Nassim, azekka ad s-nɛiwed, akka, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ, ali-d daɣen avec un énorme plaisir, mais d acu i k-d-iniɣ kan, belli anda newweḍ tura, c'est irréversible. Irréversible, ça veut dire ur nezmir ara ad nuɣal ar deffir. C'est impossible ad tuɣaleḍ ar deffir. C'est impossible ad teṭṭalayeḍ lǧar-ik yesɛa ṭumubil, kečč ur tesɛiḍ ara. C'est impossible ad teṭṭalayeḍ lǧar-ik yesɛa un écran plat, kečč ur tesɛiḍ ara. C'est impossible ad teṭṭalayeḍ netta yesɛa iṣurdiyen yekkat cercle, kečč ur tesɛiḍ ara. Tigi merra ur tezmireḍ ara. Mais si on peut avancer fi lḥwayeǧ yelhan. Je suis tout à fait d'accord avec. Ma d agella, par exemple, lǧar-iw ixeddem lḥaǧa telha. Je vais essayer de faire un mieux. Ad k-d-iniɣ le mieux, ad k-d-iniɣ yiwet. Le mieux, d wa iḥerzen axxam-is, sigi le mieux. Sekneɣ nekki, lɛibad sɣur-neɣ. Semḥ-iyi kan, semḥ-iyi, juste 2 secondes, 2 secondes, 2 secondes, 2 secondes. Di taddart-nneɣ, deg Aẓar Ameqqran, je connais beaucoup de monde, c'est des lɛibad d imeqqranen deg leɛmer. D acu i xeddmen? Chaque week-end, chaque lǧemɛa, ad ruḥen ad alin ar taddart, ad xedmen des randonnées. Tteddun pendant 15, 20 kilomètres, nutni d tikli. Ça, c'est de l'évolution. Mi ara teṭṭalayeḍ lxalat ttruḥunt xeddment le sport deg la salle de boxe, c'est de l'évolution. Mara teṭṭaliḍ lxir, ttruḥun des associations, jmaɛent, heddrent bu igerrzen. C'est de l'évolution. Mais c'est une minorité. Hḍer-d. Ha-t-an d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Dayen, c'est bon. Lakin ayen akken bɣiɣ ad d-iniɣ, dayen, tenniḍ-d Ṭariq. Voilà. Donc, ihi, un dernier mot, a Nassim, avant de clôturer ayat-agi. Ok, en fait, ki d-cekkreɣ s waṭas, tellement, en fait, txeddmeḍ des bons sujets, txeddmeḍ des sujets igerrzen, je t'encourage. A Nassim, tu sais, l'encouragement i txeddmeḍ, c'est le fait tettabaɛeḍ-iyi, tettpartajiḍ-iyi, parce que nekkini, bla kunwi, je ne suis rien. Même avec la page, je ne suis rien du tout. Non, t'inquiète pas, Ṭariq. Tanemmirt-ik. Non, xaṭi, je t'encourage. En plus, je te promets que dans quelques jours, il y aura en fait plein de monde qui te verra. Voilà, il faut, Inchallah. Voilà, en fait, la parole est ici pour tout le monde aussi. Il faut toujours donner la parole à tout le monde. Voilà. Après, en fait, après, ayen yellan igerrez, effectivement, yella igerrez. Ayen yecceḍen, yezmer, ma nezmer ad t-nqeɛɛed ciṭuḥ. Ayen nessen, neɣ ayen umi nezmer, effectivement, neɣ sinon, on peut améliorer les choses. Laisser un message i wigad izemren aussi, yeɛni, xaṭer mačči d Ṭariq kan, neɣ d nekkini kan, llan wigad yessnen, qqimen kan tranquille. Nekk ad k-d-iniɣ, nekk ad k-d-fkeɣ une promesse. Nekk ad k-d-fkeɣ une promesse, en fait, ur yi-teɛni ara nekkini, mais justement s kunwi, s wid i ɣ-d-itabaɛen, s wid i ɣ-d-ittnezzihen. Nekkni, la confiance, semmeḥ-iyi kan, juste la confiance-agi iruḥen akkagini, ad ɣ-d-tawi lmaḍerra tameqqrant, et plus tard, tfehmeḍ-iyi-d. Parce que ass-agi nettwali, par exemple, Leqbayel-nneɣ, irgazen ttruḥun jewwjen-d anda nniḍen, lxalat jewwjent anda nniḍen. Ce qui veut dire, en fait, c'est une nation. Yiwet la nation ara yeddisparaît cwiya, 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 cwiya kan. Donc, ass-agi-nni, c'est l'intérêt de tout le monde, i le partage-agi-nni, neɣ bac ad xedmen des efforts, bac ad qeɛɛden cwiya lḥala. Wad ɛziz mliḥ, aṭas, aṭas, yesɛa meḥsub lmeɛna zerwa. Bon, en fait, awal-agi d-tewwiḍ yesɛa aṭas n lemɛani aussi. Acuɣer? Xaṭer yesɛa lmeɛna tamezwarut d taqbaylit, tis snat nniḍen, yesɛa lmeɛna nniḍen akken nniḍen. Bon, je peux pas, en fait, dire, en fait, autrement, xaṭer, en fait, je peux pas, en fait, rentrer dans, zeɛma, en fait, d-iniɣ de la politique neɣ acu, mais, en fait, ma akka d-tenniḍ, d taqbaylit i yettruḥun s waṭas. Tettruḥu s waṭas teqbaylit-nneɣ, mais, en fait, il faut toujours penser à la culture-nneɣ et surtout les traditions-nneɣ, ils sont beaucoup riches. Tettcabi cwiya la politique, mais c'est juste social. Social, parce que nekkini, par exemple, bon, en fait, le social, c'est la politique aussi. Parce que, ad k-d-fkeɣ juste yiwen l'exemple i d-yeḍran di taddart-nneɣ, anida ferqen les bâtiments. Après, ttɛeggiḍen lɣaci, qqaren-as, oui, winna d aɛrab, ansa d-iruḥ, ur t-nessin ara, sauf que winna i d-iruḥen akken ur t-ssinen ara, yuɣ yiwet sɣur-neɣ. Donc, est-ce que ttruḥun lɛibad ad ttaɣen sɣur-neɣ, après, est-ce que sɛan le droit neɣ ur sɛin ara le droit, tfehmeḍ-iyi-d? Tout ça, wagi merra ur s-ttxemmimen ara, ttxemmimen juste, il y a un problème, ṭṭalin ansi d-ikka problème. Yella problème, ilaq ad nekkes problème. Mais le problème i yellan akkenni, il y a beaucoup de problèmes i yellan deffir. C'est pour ça, nniɣ tikkelt iɛeddan, poser une question, d acu la différence i yellan gar lɛebd iḥercen d lɛebd iṛeznen? Lɛaqel. La différence i yellan, c'est que lɛaqel ikreh les problèmes. Anda yeẓra problème kan, ad tɛeddi ar dinna. Sauf que yettrekuli problème. Ad iwexxer problème, ma ad t-yaf azekka. Alors lɛebd iḥercen, ad yaf problème, ad t-ifru. Ad t-ifru bac ur d-yettuɣal ara azekka. Nekkni neqqim deg la position-nni, lɛibad lɛaqlin. Ça veut dire nekkni nekreh les problèmes, mais d nekkni i d-yettawin les problèmes-nni, parce que nettrekuli les problèmes plus tard. Voilà. Donc, tagi n zzwaǧ-agi-ni, voilà. Tagi n zzwaǧ-agi-ni, ma yebɣa ad idévelopper yiwen la société-ines, il y a pas mieux que l'intérêt. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, l'intérêt ass-agi i yellan di tmeṭṭut ara iruḥen, par exemple, ad tezweǧ, parce que c'est un intérêt, urgaz ara iruḥen ad yezweǧ, yesɛa l'intérêt, sauf que l'intérêt est différent. Il y a les deux intérêts, ils sont différents. Argaz-nni ara d-yawin akken tameṭṭut, par exemple, ad tt-id-yawi, ar Fransa, c'est un exemple, i t-id-yewwi ar Fransa, ma d la yettɛawan imawlan-is, tameṭṭut-nni ur teḥwaǧ ara même pas ad terwel bac ad tɛawen imawlan-is. Donc c'est ça. Nehder zgelli d Ɛezdin, anida il était d'accord sur ça, anda yenna-yak, voilà, yenna-yak tameṭṭut, imi ara tekcem axxam, même Yusef daɣen, il était d'accord sur ça, anida tameṭṭut truḥ-d ar dagini, bien sûr, ilaq ad terfed axxam, ad terfed axxam, mais ilaq akken yettɛawan akken wergaz la famille-is, ad tɛawen, iɛawen tameṭṭut la famille tameṭṭut-is. Qqaren-ak deg yimtinen n wat zik, qqaren-ak tella tmeṭṭut iɛemren, tella tmeṭṭut ixelwen. Yezmer ad d-tekcem tmeṭṭut, xas akken keččini pauvre i telliḍ, mi yezmer ad k-teɛmer, ad k-texdem l'avenir-inek. Mi tella yiwet, yezmer ad d-tekcem, xas akken tesɛiḍ, yezmer ad k-texreb l'avenir-inek. Ad tuɣaleḍ pauvre. Tfehmeḍ amek? Tout à fait. Ça veut dire, en fait, c'est juste kan tekfa kan walu, puisque hana teqqareḍ belli testeɛfa cwiṭ, même nekki daɣ aussi. Ad d-fkeɣ kan un petit conseil, en fait, un appel par rapport aux psychologues-nneɣ, les psychiatres-nneɣ, c'est le moment. Anwa d apsikyatr-nwen? Anwa d apsikyatr-nwen? Ur nesɛi ara psychiatre en Kabylie, ur nesɛi ara psychologue en Kabylie. Llan les psychologues, les psychiatres. Mbeɛd wigad-nni mi k-fkiɣ l'appel, parce que c'est le moment wanda ad d-akin, xaṭer acuɣer déjà la jeunesse truḥ mliḥ mliḥ, perd l'espoir. Au moins, au moins, au moins, au moins, xaṭer llan kra msakit, même la visite ur zmiren ad tt-xedmen. Déjà, iḍelli, en fait, Ṭariq, bon, je suis nqeṣṣer qui complet ma tebɣiḍ. Il y a en fait une fille qui m'a demandé en fait de faire un radio, et elle peut pas le faire et tout. Deg tmurt i tella. Nniɣ-as, en tous les cas, bon, on va essayer de faire quelque chose. Voilà, après, tu as des coordonnées. Je parle avec elle et De toute façon, ad nehder après en privé. Ad nehder en privé. Exactement. Mais ce qui va dire, ça veut dire, bon, en fait, c'est juste kan, en fait, la Kabylie, en fait, je parle, en fait, généralement, enfin, la Kabylie. En fait, c'est complet, ur tezmireḍ ara. Amek ad tejriḍ, déjà la Kabylie ur tezmireḍ ara ad tejriḍ, déjà la région, axxam ur tezmireḍ ara ad tejriḍ, amek ad tejriḍ complet. Je peux pas. Ça veut dire kan, cṭaḥ afaydi-w, autant que hedreɣ s yiwen s teqbaylit, ifhem-itt, fehmeɣ, c'est le but, déjà. De toute façon, ad ak-d-iniɣ, de toute façon, nekkni, acu i yezmer ad iqeɛɛed nekkni, c'est la future génération. Ça veut dire dderya ara d-nefk. Mais ma twalaḍ, par exemple, parce que même wagi, Non, je suis désolé carrément, carrément, carrément. Même aṭas i d-yeqqaren akkaki, nniɣ-asen, je suis désolé. Aṭas i yeqṣer akkaki déjà, akkaki ma s-nehḍer, nniɣ-as désolé. La future génération, amek i t-id-tessekreḍ? I ɣ-t-id-tessekreḍ s lḥara-nni, s leḥmala-nni, usirem-nni n tmurt-ik, neɣ umezruy-inek, neɣ la culture-inek. Ma d agella, par exemple, ad d-ikker mmi-k, ad d-ikker ṣṣbeḥ, kini, ṣbaḥ lxir a papa. Acu tebɣiḍ ad k-d-yawi? Juste une petite chose, juste une petite chose. C'est pour ça que d-nniɣ tura, qqaren-ak la future génération ara ɣ-iselken, ara ɣ-iselken. En fait, la future génération, ur tezmir ad ɣ-tsellek. La future génération, elle est encore pire que la génération-agi-nni. Sans pour autant juger kunwi neɣ kra. Juste, semḥ-iyi kan, juste, semḥ-iyi, semḥ-iyi, c'est très important, ayen ad d-iniɣ akka, c'est très, très important. Semḥ-iyi. Donc, la future génération, tsemma wi tt-id-iṛebban, tt-id-iṛebban la génération actuelle. Ça veut dire, ma d agella twalaḍ baba-s neɣ tayemmat, as-teqqar, a mmi ḥader, qader, ilaq ad tɛawaneḍ wiyaḍ et tout ça, sauf chaque Aqbayli, par exemple, neɣ chaque citoyen ad d-yini annect-agi i warraw-is. Oui, la génération-nni ad tqeɛɛed. Mais mi ara twaliḍ la même génération tura, anida ara teṭṭalayeḍ les intérêts, les intérêts, les intérêts, d acu i tebɣiḍ ad tesseḥfeḍ i mmi-s ara iselken la génération-nneɣ? Ẓriɣ deg tinna s ṭṭariq, ur bɣiɣ ad kecmeɣ deg sujet meqqren aṭas, aṭas. Xaṭer acuɣer mi kecmeɣ deg sujet meqqren, ça veut dire nekcem déjà deg la politique. Bɣiɣ ad kecmeɣ kan, qqaren-as une politique sociale. C'est politique sociale, ça fait partie du mariage, ça fait partie justement. Xaṭer ur keččmeɣ deg wayen meqqren. Xaṭer ma dagi ad nwi sujet par rapport ɣef ccɣel, nekk fehmeɣ akka d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Ma dagi nekk ad d-répondiɣ à 100%, ça veut dire atan belli nekcem déjà deg la politique, ça veut dire. U ilaq ad kecmeɣ deg sujet-agi. D acu i, premièrement, déjà, i tposer une question. D acu i yerwin la jeunesse kabyle? D acu i s-yerwin? Ih, d acu i s-yerwin en vrai? D acu i yerwin, d acu, la mefhem, mačči d acu i yerwin, d acu? D acu i yerwin la jeunesse kabyle? L'éducation. Acuɣer l'éducation? Ha nekk deg tmurt taqbaylit, bah, je suis éduqué à 100%. Xedmeɣ, ma ur ttakreɣ ara, en plus, llan si des milliers kam nekkini, nekk aql-i d amecṭuḥ kan gar-asen. D acu i yerwin annect-nni? C'est juste, bon, tekcem-d ciṭuḥ l'islamisme. Umbeɛd après. Bon, bon, Nassim, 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 yiwet lḥaǧa. C'était, wagini, c'était un live iɛeddan akkit, et cetera. Mi k-d-répondre à la question-ik. Acu i k-d-nnan? Wa ata meḥsub ccɣel, c'est pour ça i k-d-nnan, ma k-d-répondre à 100% sur live-inek, ccɣel ma k-in-ssexṣareɣ-ak, ma k-bɣiɣ, meḥsub ssexṣareɣ live-inek. Mais en fait, maɛlic, laisse tomber par rapport à ccɣel-agi. En fait, il y a en fait aussi l'éducation. Tella ttrebga, llan imdanen ixeddmen leḥwayeǧ ur nlaq ara, llan imdanen issexṣaren, xeddmen n'importe quoi. Je suis tout à fait d'accord yid-k. Mais en fait, généralement, en fait, il y a un problème, il faut toujours chercher la source. Mec ad tqerbeḍ aman, ad tqerbeḍ anda akken llan. Ur tṛuḥeḍ ara ad teɣzeḍ akka, deffir akka, anda ulac aman. Ad tqerbeḍ anda akken llan waman-nni, bac ad tṣebḥeḍ aman. Akka, Ṭariq a gma, ad k-d-iniɣ tanemmirt-ik, i tṣerrfeḍ anda ɣelḍeɣ. Xaṭer, ur teɣliḍeḍ ara, xaṭer d awal yelhan, juste bac ad k-d-répondre kan, bac k-d-répondre kan, justement, nniɣ-ak-d c'est l'éducation, effectivement, c'est l'éducation, parce que nekkni zik, asmi nella d imecṭaḥ, nxeddem-d tikerrusin s rgraf, les jouets-nneɣ nekkni zik, nekkni i ten-id-ixeddmen, parce que nesɛa le travail manuel, la pratique. Semmeḥ-iyi, l'éducation, l'éducation. Semmeḥ-iyi, a Ṭariq, a Ṭariq. Tfuk ara. Oui, non, fehmeɣ, non, mais ẓriɣ acu bɣiɣ ad d-tiniḍ. Tafeḍ-t, mais llan lɛibad ur tefhimen ara. Oh, vas-y, voilà, d'accord, semmeḥ-iyi. D'accord. Donc, tella la pratique, tella aussi le soutien i yimawlan-nneɣ. Anida cfiɣ-d zik nekkini, bac ad xedmeɣ takeṛṛust s rgraf, baba ad yi-d-ifk rgraf, ad yi-d-yini, ad d-iqqim yid-i, ad yi-d-yessken amek ara xedmeɣ takeṛṛust-nni akk et tout, amek ara xedmeɣ acernan et tout. Sauf que tura arrac imecṭaḥ ur d-xeddmen ara les jouets s ifassen-nsen. Ass-agi-nni, ḥwaǧen jouet, ad iruḥ baba-s ad s-t-id-yaɣ deg tḥanut. Donc, tu vois la différence gar l'éducation n zik d l'éducation n tura. Xaṭi, tinna, teẓriḍ, tinna Ṭariq, tinna, c'est pas une éducation, c'est pas en fait un développement, c'est juste lweqt-nni imdanen ur zmiren ara ad d-aɣen i warraw-nsen. En fait, ufan-d meḥsub lecɣal imi izemren akken i lweqt-nni, des astuces et tout. Ad txedmeḍ une voiture à main et tout, ad txedmeḍ ayen irkelli. Pour ayen meḥsub xedmen iman-nsen. Mais ass-agi n wussan, en 2022, je pense le monde est avancé. Mačči am zik, ass-agi, akken teqqar, ikun ad tḥerkem le monde complet. Ur tefhimeḍ ara dans quel sens. Ur tefhimeḍ ara dans quel sens i k-tt-id-nniɣ. D acu le sens? Le sens i k-d-nniɣ belli imawlan sɛun le temps i dderya-nsen bac ad ten-ttɛawanen zik. La deuxième des choses, c'est que dderya-nni n zik, nekkni, on était autonome. Ce qui veut dire, au fait, neḥwaǧ lḥaǧa nexdem-itt s ifassen-nneɣ, ur nettraǧu ara baba-tneɣ ad tt-id-yawi. Neẓra belli deg lweqt-nni imawlan-nneɣ nḥafen msakit ur sɛin ara. On était solidaires. Ass-agi-nni, nettwali belli argaz neɣ tameṭṭut, neɣ peu importe, mačči merra, ur nettjuji ara, anida ur sɛin ara le temps i dderya-nsen. Ass-agi-nni, bɣiɣ ad d-nini dderya n TikTok, ass-agi dderya les portables, les smartphones. Ass-agi-nni, Exactement, frère, il te fait un message, mais tellement, en fait, il y a quelqu'un de la famille qui suit, en fait, le live, je peux pas exprimer comme je veux. La famille là, c'est vrai. Mais j'aimerais bien, en fait, expliquer, en fait, en privé après. Si tu veux, en fait, après, on s'appelle en privé. Ok. Par rapport à TikTok, juste kan sbek-iyi-d kan juge-nni n TikTok, après ad ḥkuɣ fell-as. Aha. Fehmeɣ acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, a Nassim. A Nassim. A Ṭariq, ad wen-d-iniɣ ihi, iḍ ameggaz, ttḥadaret iman-nwen, anda akka, Nassim, azekka ad s-nɛawed. Akka. Ncallah, ncallah, azekka ad s-nɛawed. Ɛla xir a sidi. De toute façon, anda ccḍeɣ, ad Non, ça va, ça va. Xaṭi, ça va, ça va. Ça va. Xaṭi, ça va. Xaṭi, c'est un très bon débat. Il faut toujours assez fort, xaṭer txeddmeḍ des bons sujets. Nḥemmel-ik irkelli, ntabaɛ-ik. Tanemmirt. Courage. Voilà, c'est juste qu'avant de faire live, avant, il faut juste tceggɛeḍ un message, on partage. Avec plaisir. De toute façon, nehḍer azekka. Nehḍer azekka, f ayen i d-tenniḍ akken nehḍer fell-as. Ok, yuma Ṭariq, akka. Iḍ ameggaz ihi. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit, tanemmirt-ik kečč. Akka, ṣaḥ. Salut. Et donc, uqbel ad nfak live-agi, nekk bɣiɣ kan ad awen-d-iniɣ tanemmirt merra wid i d-yulin, tanemmirt i wid i d-yettnezzihen, tanemmirt i wid i ɣ-d-iḥemmlen les commentaires, tanemmirt i wid i yettpartajin, tanemmirt i wid i yettpartajin les mêmes idées am nekni, kunwi, lwaḥid merra, ad d-nafet des solutions, amek ara d-nerr ciṭuḥ-nni-agi, amek ara nserket lɛibad, ama d wid i k-ineḥḥafen dagini, bɣan ad zewǧen ad sɛun dderya, ama d wid i yellan di tmurt bɣan ad zewǧen ad sɛun dderya, amek ad nerr cwiya nniya-nni. Donc, tella yiwet lḥaǧa kan, juste ad d-uɣaleɣ, Nassim yuder-itt-id lɛali-tt mliḥ mliḥ, zik-nni imawlan sɛan lweqt i dderya-nsen, parce que dderya teddun leqḍen azemmur, teddun kerrzen, teddun xeddmen tafellaḥt, teddun d imawlan-nsen, ttɛawanen imawlan-nsen. Nezmer ad d-nini deg lweqt-nni neɣɣar, mi deg les vacances nettruḥ nettɛawan. Tura, les temps, ils ont changé. Zik-nni, akka i s-nniɣ, nekni i d-ixeddmen tikerrusin s yiman-nneɣ, nxeddem icernanen, nxeddem l'enspagnard, nxeddem tablaṭ, tiqemca n wallen, et cetera. Il y a beaucoup, beaucoup de jeux i nxeddem weḥd-nneɣ. Tura, wwiḍ-d yiwen n lweqt anida nekni ur d-nxeddem ara rien du tout s ifassen-nneɣ, nxeddem kullec s iṣurdiyen. Donc, plus ak qqaren ulac iṣurdiyen, plus ad d-ttaɣen ur xeddmen ara leḥwayeǧ s ifassen-nsen, plus ak qqaren, voilà, txuṣṣ la société, plus ur ttɣiman ara ar dderya-nsen, ur ttilḥaqen ara, mačči merra, bien sûr, mačči merra, mais mec ara nṭali, par exemple, la société neɣ anda tewweḍ tura, anda newweḍ nessaweḍ ad nehder f zzwaǧ akk d inebran, acuɣer win i yebɣan, win i yellan dagi di l'Europe, par exemple, yebɣa ad yezweǧ, ur yufi ara tameṭṭut, neɣ yezweǧ d tarumit, ça ne va pas, yezweǧ d taberkant, ça ne va pas, yebɣa ad d-yawi yiwet tmurt, mais yugad, yugad. Donc, d lxuf-nni i fi bɣa nehder tura, ur nehder ara f lxufat nniḍen, ad nezwir qbel deg lxuf-agi-nni. Donc, tameṭṭut tura, par exemple, neɣ taqcict neɣ argaz i yellan di tmurt, yebɣa ad iruḥ ar l'Europe, ama s zzwaǧ, ama s ayen nniḍen, ɛawed atan yiwen dagi gar atan ttwaliɣ-t, anida meskin yesɛa plus de 47 ans, 47 ans ur yezwiǧ ara parce que yeḍmeɛ ad iruḥ ar l'Europe, am netta am wiyaḍ. Donc, yesɛa plusieurs fois des occasions ad yezweǧ din deg tmurt, ur yezwiǧ ara parce que tout simplement yebɣa ad iruḥ ar l'Europe. Donc, ur yewwiḍ ara ar l'Europe parce que llan lɛibad i iruḥen quelque part xedɛen, après zzher-is yezmer lḥal d widak-nni i d as-t-yewwin, donc ur neẓri ara exactement ansi i d-yekka uproblème-agi-nni. Donc ad d-rnuɣ ar da un live azekka leɛca a wladi, donc wid yebɣan ad d-yalin daɣen, alit-d, wid yebɣan ad d-fken, je préfère ad truḥem ad tdocumentim, truḥem ad tpozim des questions, pozit i yimawlan-nwen, i lǧiran-nwen, neɣ kra ad wen-d-fken ansi d-yekka uproblème-agi, amek i nezmer ad d-nerr, amek i s-qqaren la confiance-agi-nni. Nekk azekka ad awen-d-fkeɣ la méthode-inu, c'est une méthode qui est très, très simple, parce que takemmict ur tezmir ara ad tqenneɛ tuget. Mais lukan ad tili une bonne structure, ça veut dire bien organisée, takemmict-nni tezmer ad tqenneɛ lqaɛa Rebbi merra. Sauf lukan ass-agi-nni neqqim-d ar da takemmict-nni i yezmer akken ad tqenneɛ lqaɛa, mazal ur tt-nqenneɛ ara. Donc, ilaq ad tettwaqenneɛ seg wul-is, deg deg uqerruy-is ad s-yini, oui, ass-agi ẓriɣ d acu i d lfayda, d acu i d lfayda. La société-nneɣ, d acu i ilaq ad xedmeɣ, ur ṭṭalayeɣ ara ma xedmeɣ-t nekk, ur t-ixdim ara, c'est pas parce que ur t-ixdim ara, nekk ur t-xeddmeɣ ara. Nekk ad xedmeɣ, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. Nekkini, chaque ṣṣbeḥ ad ffɣeɣ d akessar, ddaw wexxam, ad ruḥeɣ ad nḍeɣ akk, ad kkseɣ akk lwesx i yellan dinna, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna deg lǧiran, ma d agla ruḥen ad nḍen, ur ttnḍen ara, parce que nekk juste ttɛeddayeɣ sina, ur bɣiɣ ara ad d-mesxen iḍarren-iw, ad d-imsex lḥaǧa. Donc, lǧiran-agi-nni, ṭṭalayen amek i xeddmeɣ, ttruḥun-d ttɛawanen-iyi. Donc, weḥd-i, ur zmireɣ ara ad changiɣ merra wid i yettɛicen dagi deg l'immeuble-agi-nni. Mais, ruḥeɣ s nniya, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna deg-sen, weḥd-nsen i d-ruḥen ar ɣur-i. Donc, akka i tellam akka kunwi dagi-nni. Tellam 20 yid-wen, tlata yid-wen i tettabaɛem. Donc, la solution d acu-tt? D kunwi i d takemmict i izemren ad tchanjim lqaɛa n Rebbi merra, tzemrem ad tchanjim, mačči juste la société-nneɣ, mačči ad nchanji-t merra. Akken i ttpartajin medden, par exemple, ayen nniḍen, tzemrem ad tpartajim, par exemple, live-agi. Nekk nniɣ-awen-t-id, mačči d tikkelt, mačči d mertayen, nekk sɛiɣ lxedma, je gagne bien ma vie, alḥemdulillah. Donc, mačči d Facebook, zeɛma, i yi-d-fken 20 centimes, neɣ 1 euro, neɣ je ne sais pas quoi, d wagi i s ara yi-ɛeggcen. Nekkini d lehdur i d awen-d-ttawiɣ, ttelḥaqeɣ-awen-d lehdur-agi-nni, ma tebɣam ad tferqem i wiyaḍ, ruḥ ferqet-tt, xedmet-tt, voilà, bac ad nerfed. Donc, d kunwi i d takemmict i f ara ttekleɣ, kunwi tetteklem fell-i, nekk ad ttekleɣ fell-awen, puisque mi ara d-xedmeɣ live, tettruḥum-d merra ad tnezhem, ça veut dire tefkam-iyi lqima, a wen-yeɛfu Rebbi. Donc nekki, bla kunwi, lehdur-agi sɛiɣ akkagi, il ne sert à rien. Tamussni sɛiɣ dagi, elle ne sert à rien. Donc c'est grâce à kunwi, ayen i sɛiɣ akka deg uqerruy-iw, neɣ ayen i d-heddreɣ akkagi, yesɛa lqima. Donc d kunwi i s-yefkan lqima. Tzemrem ad s-tefkem lqima ameqqran, ameqqran, ma d agla teṭṭfem lehdur-agi, neɣ live-agi, tpartajim-t à travers lɛibad nniḍen merra. Cfut-as-d a wladi l'histoire, parce que c'est l'histoire i yellan très, très importante. Anida l'histoire, d l'histoire ara d-ihedren belli takemmict tchanji une société. C'est vraiment très, très important et c'est très valorisant i nekkni a wladi. Donc c'est grâce à kunwi i nezmer ad nqeɛɛed cwiya la société, u ad s-d-nerr ciṭuḥ nniya. Voilà a wladi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Donc a Wahiba Chakri, tenna-k je viens d'arriver. Malheureusement, atan d lweqt ad nruḥ ad negnet. A wladi, s kunwi, s nekki, ad nruḥ talwaḥit, s kra n wid ara d-ipartajin, wid i d-ittnezzihen, wid i d-ittalin, heddren, ttaken tamussni-nsen et tout ça. Donc, c'est grâce à kunwi i nezmer ad nexdem annect-agi merra. Azul fell-am a Nasira, azul fell-awen merra. Ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Voilà. Takemmict tezmer ad tchanji la société. Takemmict-nni d acu-tt? D kunwi i d takemmict-nni ara ichanjin akken la société. Et donc, s upartaji, s lehdur, ɛiwdet ayen i d-qqareɣ, hedret akken i d-qqareɣ, rret iman-nwen d nekki, awit isem-iw, nekk ad awiɣ ismawen-nwen, wa neḥkut merra, wa nehḍert merra. Ad wen-d-iniɣ ihi tanemmirt-nwen, tanemmirt a Tanya, tanemmirt a Wahiba, tanemmirt a Nasira, tanemmirt a Nasim, tanemmirt-nwen merra akken ma tellam. Allez, saḥitu, ɛla xir.